Þeir 9.5 blöður hafið göngu sína föstudag í 9. september. Við erum með fullan bát eins og nánast alla föstudag. Grennandi rigning í höfuborginni og sorgarfréttir í gær frá Bretlandi. En ég held að það hafi vonandi ekki engin gríðarleg áhrif á þátt dagsins. Við viljum að reyna að koma með smá gleði og stuði í landan með blönduleiti. Ég seti mínu sæti beint á móti mér eru Steindi Junior og Egill Einarsson og drengir, hvernig eru þeir ekki feskir? Ég myndi að segja að ég væri fróðandi fínn og fyllandi góður þetta. Já, ertu að syrkja? Drottninguna? Já. Býttu segir þið. Já, ég fattaði bara ekki alveg hvað áttu við. Nei. Varstu bara að gleyma því að drottningin er látin, sko? Já, sko, þetta er stórt moment Í sögunni? Í sögunni, já. Það gæti alveg verið svona smá eins og þegar Diana deyr og Nei, ég var annaflega með að ræða þetta. Tvífarastörðanir fá árásina, hvar varstu moment, sko? Já, en samt sko eins og með Dianu. Ég man, I shed a tear þá sko. Já. Það var ég bara, ég hlusta á Candle in the Wind. Bara, ég var á Benidorm með vinum mínum. En þú var ekki bara horniblu á króknum? Nei, ég var á Beni. Í fyrsta sinn sem ég fór á Benidorm. Beint og Beni yfir á þjóðatíð? Úr brekkunni til Beni? Beint á Beni, hvað heldur ég að vera skemmt á þjóðatíð fyrir að Diana dó? Nei, þið voru þannig á Beni, þess að fóruð beint og beint þjóðatíð. Þetta er 98 minni mig. Úr brekkunni til Beni. Já, það var skemmtilegt. En sko, ég man samt að þá var bara, maður fór nánast að gráta, hræðilegt slys. Með fullri virðingu fyrir drottningunni sem að bara Bretar litu upp til og dyrka að hún var 96 ára sko. En ég held að mér stöðum frekar bara svona fagna við skal ná 96 árum. Enginn okkur mun ná 96 árum, ekki fræðilegur sko. Nei, þessna finnst mér ætti í staðan fyrir að vera þjóðarsorg. Þetta er bara ekki fagnur en bara svona celebrate her life. En ekki Breti svolítið eins og Blondell sem eru móti breytingu. Þú veist þess að núna Bretin er vanu því alla hans ævi hefur hún verið að ég veit það bara vakna, hún er alltaf þarna ef ég væri breskur þetta væri hræðilegt fyrir mig ég segi það maður sem hræðist breytingar sko þú sér það þetta fólk er búið að vera með hann alltaf hún er búin að vera þarna 96 ára já þetta er góða punktur nú skil ég Bretan betur skilur bara svo þannig að hún allt í náttúrulega farin ég fattaði líka bara hvað maður vissi lítið hana ég dætti í Kastljóstátt í gær Ólafur Ragnar og Bogi Ágúst mættir að tala Elisabethu. Já, tveir kongar sko. Já, og það sko, ég fattaði þetta aldrei að sko, hún var ekki með mikla skoðanir opinberlega. Þú veist, hún vissi engin póluti Nei, hún hélt bara einhverja 2-3 ræður nánast bara yfir lífið sko. Já, síðan var hún bara betta og hesta og hell í sig og hafa gaman alveg drottning sko. Var hún að betta og hesta? Já, sko, betta hún mætti hún reyndi að fagna einhverjum hestur rosalega ég sá eitthvað vídeo sem var að trenda á Twitter ég hugsaði með mér, hún hlýtur að vera með pinningáður hún átti yfir 100 keppnis hesta það er rosalegt og winnings og total winnings í veðurlubeit er sko meira en sko býtu, var hún gambler? Já, ég ætla ekki að segja um mikið ég ætla ekki að segja um mikið ég spurði ekki hann þetta, King of Royalty og ég er búin að reyða nú á síðustu sólarhengnum í að rannsaka þessa fjölskyldu í bak og fyrr ég var ekki að vinna í morgun þannig að sko spurði ekki hann þetta og fólk þarf að gefa mig smá slaka ég er með fleiri spurningar en vanalega það getur ekki verið gott út af því að ég rannsakaði fjölskyldu ef þetta er alvöru spurningkenni þá er það í lagi ég rannsakaði fjölskylduna en hann segist það að rannsaka fjölskylduna og spurningin mér sko hvor lífstillin líkist meira þeir Royals ég veist er lífstillin að splöða líkari þeim eða lífstillin þinn þannig að ég er búin að rannsaka hvern einn og einasta í þessu fjölskyldu ég myndi segja þetta er marga spurningar þetta ég myndi segja lífstilina ég ætti ekki sjens í lífstilina ekki heldur lífstili minn hvað minnur þú átt í negin Buckingham Palace nei ég er að segja ég held ég bara ekki sjens í lífstili reyndar ef hún var að betta hesta þá eru við líkar en við heldum já sko það er einhver að farfa á punkt þar en það sem maður mest í töðra með það er þegar íslenski fjölmiðlar eru fjalla bresku konungsfjölskylduna og ég veit ekki hvernig við erum að tala Okkur er búið íslensku nöfnin bara Charles Andrew og Edvard eru Karl Andrés og Jadvarður Þetta var Karl Bretaprins, nú er hann Karl Bretakonungur það ekki Karl Andrés en hann Karl Andrés og Jadvarður og Edvard, okkur segir ekki bara Edvard þetta er góða punktur það er Jadvarður, og Harry og William eru Hinrik og Vilhjálmur það endur það er góða punktur þegar það var talað um og prinsinn Hinrik ég fatt ekki hvernig var að tala um Ég vissi ekki að þú voru að tala um Harry rauðara vinn okkar Nei, Hinrik Hann heitir ekki Hinrik sko Akkur segir við það ekki Thomas Cruise og
og fleiri, þetta svo astnalegt. Eða fara allarleið með þetta. Mér finnst Thomas Cruise helviti gott sko. Nei, menn lóta því að Harry vinnu minn hann heitir Harry Já, Harry vinnuðin íslenski. Og ég ætla að kalla hann Henrik. Þetta er eiginlega fárulegt sko. George Clooney, hvað er það? Georg Klári? Hvaða rassandlit, ein spurning, hvaða rassandlit á Íslandi ákvaða að þýða Harry Breitapils sem er graðast í prinsin eiginlega, hann er Meghan Markle og hann er hann var svona pipasveitnin. Já, en af hverju hann er spólgraður sko. Setti án og hvernig gerist það? Að þið þýttu hann úr Harry yfir í Henrik því að Harry er Ísland land, minni myndi Harry en að kalla Harry Ísland. Já, ég skil ekki. Hún þarft ekki að vita nöfnin og Vilhjálmur. Þú þarft ekki að breyta nafnunast því að það er til Ísland land sem heitir Harry. Svo reyndar verð ég viðkynna að það er leiðilegt að það er búið að frestlu leikjunum í ensku helgina sko. Þá er ég ekkert að gera lítið úr dauða hennar. Show some damn respect. Já, ég var sammála Stóni í gær, ég hugsa að hörðu, menn er í sjokki. Fólk í sjokki samt, hún er 90. Hún var rosa merkilegur þjóðhöfðingi Ég er sammála því. Þú ert rútínumadur. Það er ekki svona að það er fyrir aldur fram. Nei, þetta er samt alveg sjokk fyrir fólk. Ef Guðni TH myndi kveðju eftir, myndur þú fara bara í skvassi kvölda? Hann er á besta aldri Þannig að ég skil líka alveg Ef Guðni myndi kveðju okkur 96 ára myndi ég segja, heyrðu, vel kert maður, djöðl. Já, ég held að sé alltaf fyrir þetta fólk sjokk En ég var sammála að stenda í gær sem ég beitti skoðun Hún þótti bara svo merkileg. Já, og var það. Já, hún fyrir það líka. Ég er ekki að gera lítið úr því sko. Nei, því að hún var svo fjarlægð fólki en samt svo náði. Það skilur ekki hvernig hún gætt master þetta því að hún kom aldrei fram, fattur þú? Hún kom ju sjaldan fram og talaði og sjaldan hún var bara bett á hesta og aldrei verið betri en samt var hún sko náði til allra sko. Svo læs ég líka hún drakk glasa gin og tónik og hverju kvöldi. Hvernig þú verið 96 ára? Ég las líka einhvern tíma að hún væri partur af Illuminati og sé eðlu fólk partur af eðlu fólk hún er ekki partur af því. En málega ég var að hugsa svo stendi cancel sporting events og sínum respect. Síðan var ég að lesa maður þarf að vera open-minded með þetta. Ok, staðrindin er hún elskaði sports út af lífinu. Svo staðrind þá svona og þagnin er bara á völlunum og það sem ég veist okkur flott líka eins og United á móti henni í Europa League. Hún var ekki United. Það var þögg. Nei, ég bara segja það kom 75 mann og það var mínútu þögg og það kom ekki, var engin partyflippari sem kom með alltaf þegar mínútu þögg og 1-2 partyflippari sem getur kjaldið kjafti þarna var bara þögg. Þannig ég held að það er bara flottara ef enski bolti væri helgina annarkot klapp allir í mínútu eða bara þögn í mínútu, það er flottar en að cancel öll. Já, en það er óseint að ræða það núna því að búa að cancel öll. Þannig ég skipti sko, með fyrst hugsaði ok, cancel öllu, síðan fór ég hugsaði, það er ekki flottara bara ef það fara eitthvað tribute. Já, en sko, veist, hún náði svað aldrei, hvað bjóst fólk við maður? Ég menn, þetta er eins og þú myndir náði viðbót núna blöð, 50 árum í ofanástund með í dag sko. En sko, 54? Það var 96. Það er rosalegur alveg. 54? Og hvað, byrju, Stendur, hvað tók hann bara nú? Ég munað 4. Ég þarf að ná í vasareiknin Hann er 4 ára yngri en ég get ekki reiknað, hvað er það? Það er rugglaður. Nei, þú ert 38 ár. Það er rosalegt 70 ár? Ertu svo heimsk? Ég er að slá litið strengir. En hérna Já, samt, ég trúði í næsti. Bælið sagði hvað þetta er sko magnar aldur. Hvar voruð þið þegar þið fengu fréttirnar? Já, bara heimaðu mér. Þetta er ekki eitthvað sem ég sé. Þetta er ekki 9/11 Diana Princessa. Þetta er ekki Twin Towers. Þetta er ekki Twin Towers. Ég man alltaf eftir því þegar sko Twin Towers, þá ég var í Borgó. Varstu gaming? Nei, ég man bara, ég var í Borgó og það var bara svona, kennslunni var bara, það var hættu kennslu. Allir fóru að horfa á þetta. Heimurinn undir árás. Já, allir að horfa á þetta í ykkur sjónvarpi þarna og það voru allir svona. En mannstu hvað varstu að Jackson dó? Michael Jackson. Er hann dáið? Er hann 100%? Já, ok. Nei, á maður að vita hvað maður var þegar hann dó. Manstu ekki hvað varstu að Jackson? Ég get lofa að blöða. Manstu hvað varstu að Jackson dó? Ég sko, nei. Michael Jackson, ég meina. Sko, vil þetta segja að það hef ekki verið stór frétt fyrir þið þegar einhver sagði herðu, Michael Jackson er dáinn? Jú. Ákveðstu bara svona, nei. Nei, þú veist, það er alveg risa frétt. Þú líkir því Komum og helst upp á hana. Þú líkir því ekki við Twin Towers. Nei, en ég líkir því nánast við drottninguna. Út af MJ hafi gaman að horfa á Raskut. Star og Raskut. Samkvæmt einhverju einni heimild. Nei, menna,
hvar varstu þegar Amy Winehouse dó eða Elvis Presley eða einhver? Ég var ekki fættur þegar Elvis Presley dó. Og Amy Winehouse og Michael Jackson ekki á sama stalli. Það bara langt í frá. Ég við ráma reyndar í þegar Amy Winehouse dó. Já, ég man alveg. En af hverju ráma ekki, betur af hverju man ekki þegar MJ hvað var ég bara gullöldinni. Gamla? Já, spila póker. En málega hann Varstu having a bad day at gambling þar? Nei, ég var í einhverju pókermóti. Þetta var 7:30 kvöldi sem ég frétti þetta. Og var bara í einhverju miðju pókermóti og gekk ágætlega. En svo byrjuðu bara allir fjölmiðlar landsins að hringi mig og spyrja mig úti í þetta. Og það var þetta orðið skrítið sko. Fyrst ekki að ég myndi hringi í þig. Hringdi þig? Já. Nei, það hringdi í mig frá sko fréttablaðinu og hringdi mig að defa fekk og hvernig ég var að taka Hvernig kemur það óvart Þetta er svipað á þegar viðskiptablaðið var að hringi mig þegar Icelandair brefin hækkuðu eða lækkuðu eitthvað. Ég bara, hvað? Þú ert líka frægast í verðbrefa meðlægi landsins, sko. Þetta var stór fyrir þetta. Ég var bara, herðu, En varst ekki bara það mikið sjokk og kannski ekki rætti þetta? Nei, það var eins og með Jackson. Ljótt að segja það og bara allt sem var búið að ganga á einhvern veginn. Bara rest in peace. Já, þú líkir samt ekki ef að greiði maðurinn var alls saklaus og öllu, sko. Þú líkir samt ekki líka, bara þú veist, þú er ekki hægt að líka því saman þegar fræg popstjarnan deyr og þegar þessi hryðjuverkaáras átt í stað. En það var ekki að því, ég var að bera þetta saman við drottningu. Við gáum hann blómastu blöð, varstu því? Já, við fórum að leiða hans. Já, það er stórmerkilegt þegar Diana deyr samt, því að það er líka bara í fyrsta. Það var líka bara hræðilegt slys. Þetta er líka í fyrsta skipti sem að manneskja verður fyrir paparazzis. Það var ógeðslegt. Þú veist, var hún ekki fyrsta manneskjan sem lendi því að vera paparössuð, skilur við? En ég vona bara að sé ekki einhver vanvirðing að segja það að mér skrítið að þurfa kannski öllu þegar 96 ára kona kveður, sko. Ég veit þetta var ekki mennileg kona, þetta var drottningin og bara, en ég bara huge respect. Þú veist, eins og ég segi, og setja þetta svo í samingi, þetta fólk alltaf bara elskar hún í lífinu. True. En nú maðurinn hennar Díunu orðin king. Já, Karl. Svo eitt sem gleymist, það veit ég lengi hvað gerist núna í kjölfarið. Og þá breytist lægi í God Save the King sem rosa skrítið, þjóðsöngurinn breytist. Já, það hefur verið margt sem mun breytast. Það breytur hann í hverli. Fyrir hann á peningið þá líka? Nei, það er að breyta pundunum. Ég veit það ekki, málega hún búin að vera 96 ára og fólk við erum svolítið að læra þetta as we go nú. Það verður líka einhver svona aðskilnar, ég held að það sé einhver partur á Skotland, það mun breytast hellingur. En málega ég er spenntur að sjá hver er svona með lífstillin eitthvað félagana, líkar The Royals? Stoneman eða The Blondells? Svo erum við með klefa dagsins sem er alnafnar. Við fórum í hann, það var svolítið síðan, við fórum í alnafnar. Já, sko, náttúrulega, það veit það twist. Já, Steindi heimta að ég myndi prófa. Ég er ekki að spenntu fyrir svo Steindi en og skeggjaður, sko. Þetta, mjög fyndið, sko, gaurinn sem ég hringdi hún fannst þetta jafn leðilegt á mér. Hann var svona, menn það heyri hér á eftir. Ég hringdi eitt sem að hann dyrkaði heyri nafnar. Já, hann var eitthvað furðu peppaður. Hann var hefi peppaður bara, hann átti ekki vona á þessu. Hann held að vera svo eini, sko. En við erum samt, veitu hvað erum að gera núna? Við erum í samkeppni við núna við Karl Bretlandskonung. Nú, er hann í beina útsendingu? Hann er að fara í beina útsendingu klukkan 17 ekki vera auðvitað. Nei, ég er bara að segja, þetta er bara öllum miðlum, skilur. Hann er að fara að opna sér munnin og spjalla í fyrsta skipti. Líkurnar á því hann er ekki að fara að spjalla í fyrsta skipti. Líkurnar á því að hlustendur okkar að fara nenn að stilla á Karl Bretaprins núna. Nei, ég held að þetta vann með þetta. Ég held að áhorfana verði rosaleg. Þannig að við þurfum að bringa our A-game til að halda fólki inni. Við erum með our A-game. Sko, ef þið eru að hugsa að skipta, þá erum við með það störtlaða þátt. Ég myndi ekki gera það. Það er nýr liður þetta, sko. Hvað ætli Karl sé að fara að segja það? Setjum við þetta kannski í beina bara? Hann votta bara saman. Það er allir feskir. Hvað heldur hann sé að segja? Hann var að missa mömmu sína, ekki að votta ykkur saman. Hann bara missi mömmu þína og bara leiður. Nei, hann er að fara tala við þjóðina bara. Tala við þjóðina og heiminn. Já, og sirkja, hvað áttur vona að fara að segja eitthvað annað? Ég veit það ekki, forröðin. Nei, ekki segja þess að forröðin. Þú veist ekki vera auðvitað sára hluti þegar við erum í beinu útlendingu, vitleysingurinn. Svo höfum við með, spurningkefnina, við erum búin að koma inn á hvað er í henni. Blast from the past, drengir, kemur aftur. Það er gott koncept. Eins og ég sagði þá, þá ætla ég að reyna að vera með þetta á svona, kannski 3 vegna fresti. Og ég er búin að velja, sko, veistu hvað klippu ég með þig? Þú verður ánægð núna, því að ég veit ekki hvað átt búin að biðja oft um þetta og ég fór og ég fann þetta.
Ég ætla að spila Blast from the Past þegar Pétur Jóhann ringir í bóndagur að beða hann að tróða traktornum upp í raskat á sér og hann ringir svo inn í Reykjavík síðdeis. Það er lýgilegt atrið. Þannig að það er í Blast from the Past. Ég elska þeirra bylgjumenn hafa bara, næstu hlustandi, ég tala um eitthvað allt annað og þessi bóndi mætir. Ég meina hverju er þetta líkunar á þetta gerist og grínst ykkur og græja hann ringi, lendi í beinni. Þetta er eiginlega ótrúlega. Það er margir sem halda að segja eitthvað kjafta. Sérstaklega því að Pétur er að djókja honum á FM og hann ringir í beina á bylgjunni Þetta er bara þetta. Svo erum við með, þekki ekki fekk pásu í síðustu viku, þannig að ég ætla að reyna að koma því inn. Við erum með spenar. En segir mér að Mávar verði líka, að það ekki? Mávar fær pásu í dag. Málega er að blöðarinn grát baða mig að pása Mávana í eina viku. Ég skil ekki að því að mála ég hef aldrei fengið góð viðbröð við dagskóli. Geðvöku, þess að sé spurning kúkafíla vonda máum. Geðvöku spurning. Hún er ekki vond, hún er góð spurning, og mála er að máa og það sem er best að vita núna ég er að fá senda á Instagraminu spurningar, ég með 2 spurningar sem ég fekk sendar í dag sem eru geggar til ykkar. Gaman að eiga þær inni. Það er nefnilega alveg ógæðislega skemmtilegt. Það verða að vera Mávar allavega þá næst gaman að hafa á svona 3 vegna fresti. Þeir eru tekið over the country blöð. Já, nei, þetta er með þess að dögt, það er allir hættir að tala um þetta. Nei, og ég meira þess að fara að stækka liðin blöð. Nei, það er ekki fara að gera. Þegar ég sitt við takkana og ég veit að hlustendur mjög ánægð með það. En þú ert spenntur fyrir spena? Já. Ég held að speni Vertu spenntur fyrir ykkur sem ég kem með? Ég held að speni getur verið liður sem getur komið til að vera. Ég veit ekkert hvað það má snýst. Það hljóma sem liður sem er fastur. Heitir hann speni eða spenar? Speni, og veistu hvernig bara dæmigerð umræða hjá okkur blöð Ég heyri blöð, hitt hann kannski ádeginu eða eitthvað og herru, það er 9 liður í dag maður. Já, ok, hann fær viku. Gefum því viku, ég bara má ekki bara segja hvað hann er. Nei, ég meina, fer hann finnur á sér einhvern veginn að þetta kjafta. Já, ég veit, til dæmis bara liðir eins og augljósa staðreyndir voru í meir en ár. Íslensk slúður, ekki segja það ég sé ekki hrifin af liðunum. Ég þarf að koma Þegar við erum að tala um máva í hverju viku, þá set ég nei. Speni getur alveg verið í ár, sko. Nei, ég gruna speni verði einu sinni. En er ekki speni bara gervarta í rauninni? Þetta er stór spurning. Ég meina þetta bara speni bara gervarta það ekki? I have nipples, Greg. Nákvæmlega sem þú var að segja. Ég ætla ekki að gefa neitt upp, sko. Í rauninni getur þessi liður heiti Jullur í rauninni. Jullur? Já, þetta er speni, eða ekki? Hvað er þetta að segja? Speni og kú sé Julla? Já, þú veist, technically, eða ekki? Nei, ég meina bara þú veit ekki hvað þú ert að sjúa út mjólk. Já, úr spena. Já, og er það ekki bara Julla speni, eða? Nei, sko. En er Belli ekki með brjóst líka? Nei, herru, hún er ekki með brjóst. Ég veist, Belli með Jullur. Þú veist, hvernig sástu Belli með 2 Jullur? Er Belli með ég þóla ekki með gervörtur. Jú. Nei, hún er ekki með gervörtur. Jú. Er Belli með gervörtur? Já, potið. Við erum með 2 spena. Þetta er allt annað, sko. Og spenin okkar er located og brjóskast. Nei, ég er að fatta núna. Ok, bara svo veit ég, það eru hellingur af bændum að fara að senda okkur bara eru vængirni. Ég er aldrei sér gervörtur á Belju. Undir hárunum. En speni sko, gerðvart að þín blöð er speni. Það er ekki í tengingu. Jú, þannig sér. Nefnir svo Pétur Jóhann tók okkur lífmann í nættuöttinu og þá byrjaði hann að framleiða mjólk. Það var ekki að koma með spen. Það var náttúrulega ekki Pétur Jóhann, það var Ólafur Ragnar. Já, ég veit. Pétur Jóhann byrjaði ekki að lagta á sig sjálf. Þú veist að hann var að leika gaur. En málega, gerðvartinu á Speni, er þetta sami eða ekki? Það kemur alltaf ljós á eftir í nýjum lið sem heitir Speni. Sleflullur. Hann heitir Speni. Ég býð bara eftir að fólk byrja að senda okkur núna Belju sé ekki með geirvörtur. Ég get lofa þér að þá myndir sko taka hári frá á bringuna Belju, þá myndir þú sjá 2 geirvörtur. Ok, spendir þurfa að drekka mjólk frá fóldur sínum, mömmu sín, eða ekki? Ok, við drekkum mjólk með okkur úr jullunum. Ok, þar að fólk er með spena, geirvörtur, eitthvað staðar, dýr, eitthvað staðar. Er það ekki? Spenin okkar er hann á geirvörtur. Þú veist að, hvað höfum við langa tíma til að rögla þetta? En þú kallar ekki penisuna að spena það nokkuð? Nei, sko, málega það er bara, nei, hvað sagður þið?
Kalla henni svona spena. Herru, en eins og ég segi, það er bara sko, speni er nýr liðudryggir. Já, sem kemur í dag. Og þá er öllum þessu spurningu svarað. Ég er með allt under control. Ég hef ekki verið svo spenntur í mörg ár. Þetta er alveg lið. Ég hef alveg finna lið, sko. Það er að góða við að hafa byrjað með hana þátt sjálfur og stjórna tökkunum að ég ætla að gefa það sjens í dag með spena. Ef hann er lélugur þá fær hann græna takkan. Hann er ekki lélugur. En ég meina, ef þið fannst máliður en lélugur þá er ég fann að vera hrættur spenana. Mér fannst mávar geggjaður. Fyrsta sem ég heyrði hann geggjaður. Já, hann er frábær. Trailerinn æðislegur. Það má ekki vera þannig að maður fá leið á trailernum og svo er þetta bara spurning bara hlæja mávar. Leið mér að hugsa. Ég segi já. Það er bara ekkert skemmtilegt það. Bara ekki neitt. Það byrju, hlæja þér. Hvað myndir að gíska á? Þegar ég get googlað núna Does ég er engast að finna svarið. Það er bara sem betur fyrir erum við ekki með máva þannig ég þarf ekki að svara. Herru, strákar, þetta er gert fyrir þig hérna. En áður og aftur þáttinn, þá verði ég að koma inn á eitt af því að ég var bara að fá þessar fréttir. Ég verði að koma inn á það. Af því að það er risastórt UFC-kart á morgun og ég er UFC-nörd eins og þið þekkið. Að ég tók skyndi ákvörðun. Ég heyrði í Petri Marino sem er sérlegur UFC-ráðgjafi landsins og við ætlum að hendi auka þátt á morgun sem kemur inn á Blökastif. Strax á morgun að Blökastur á morgun. Það er auðvitað að Blökastur á morgun því að sko UFC er ekki fyrir nóttina á íslenskum tíma. Nate Diaz að bara keppa. Nate Diaz að keppa hérna við Hansatinn og við erum með Tony Ferguson, Kevin Holland fulltali. Þannig að þetta er náttúrulega ekki kart með Gunna okkar besta en þetta er það skemmtilegt kart að ég hugsaði akkur ekki að hendi auka þátt fá alvöru ráðgjafa með mér og við förum yfir þetta á skemmtlegu nótum og allir sem ætla að horfa geta hittað upp með okkur á morgun. Og komið líka með bettið. Alltaf gott að fá eitt langskot, eitt gott bett svona eitt stakt svona. Þú ert að hýrur nú. Herðu, Egill er ríkur maður út af mér. Ég seðillir sem ég hendi í síðustu helgi Hann gekk allur upp. Herru, það voru 3 bardagar og Steindi glemdi mér svo sjálfur að setja það. Málið er að Steindi kom back with a vengeance í UFC-bettin. En það veit að, áskrifandi Blökastins það kemur inn UFC þáttur á morgun. Við spáum við bardagana. Grenjandi rigning, ég fór alltaf inn að hugsa herru, er ekki til eitthvað gott rigningalag? Svo myndi ég, það er til eitt helviti gott. Og það er hérna. Ok, Blondell er í gýr í dag. Já, ég er í gýr. Ég sé það á þess. Já, það er eitthvað bókin. Fyrsta lagið sem var spilað í FNÍ blöð, Rain Over Me, og hefur verið spilað nokkru sinni síðan. Og þetta var gert fyrir Egil sem er í gýr þó sem greinandi rigninginni í Reykjavík. Hann fekk reynda að senda, það værið bongo blíða á höfuðborgarsvæðinu. Nei, hérna á Austurlandi. Og líka ég er að rannsaka helgina þannig sko. Herru, ég hafa eitt undir, strákar, og ég hafa hérna fyrir drottninguna. Já, það ekki? Já. Það hafa God Save the Queen undir þetta. Þessi þátturinn svona, þú veist, þetta er tilenga henni, þessi þáttur sko. Já. Er ekki eitthvað weird shit að Júli og Ágúst sökki á þessu landi, síðan í september allt í unni þetta shit. Stormurinn var búin að segja þetta. Siggi Stormur. Já, hann er MVP. Já, bara stóðst allt sem hann sagði. Já. Hann er að reykja alla veðurfræðinga á þessu landi sko. Já, kom bara besta vika sem hefur verið hérna í allt sumar. Byrja september. Og sunnudagurinn, það er bara á sunnudaginn er heiðskýrt og sunset. Mér var að fara að grilla og hella í sig á sunnudaginn sko. September er búin að reykja sko. Já, reyndar, við erum í stóru sunnudaginn eftir okkar en gaman að fá sól. Já, þau mæti með tyggjóblu. Getur farið að leika við börnin. Það er first rodeo, sko. Þú kunnur ekki að mæta þunnu, sko. Já, við ætlum að fara í slúður og talandum First Radio. Þetta var nú ekki hans First Radio heldur. Justin Bieber var á tónleikaferðalagi en hann er búin að aflýsa restina af því. Shocker. Shocker. Hann er aflýsaði í sögum heilsu. Og Fekka hann kvef? Nei, hann var hann ekki hérna það er eitthvað tauga húsjúkdómur sem það fekk náttúrulega fekk hann ekki betur að skóa mittlinum já, fekk lænti sig var hann betur að mittli? Já, en svo fekk hann líka eitthvað þetta er svo ég get ekki haft þetta undir hérna í slúður Steindi má ekki að mittlinu sko já, Steindi er mjög hrættu við hann sko, mittillin er alveg pattadrengi sko já, en hann fekk líka eitthvað svona tauga húsjúkdóm sem er það ekki út af eyrnaverkjum og lömun í andlit er það út af því? það er út af mittlinu sko nei, þetta er eitthvað sjaldgæfu taugasjúkdómur hitt var annað sko máli er að ég held að fólk lamist í andlitinu annarkort ef þú bitin að mittli eða þú fer og geist í pókan sko þannig að þetta er annarkort annað sko þetta er ekki pókin, þú getur ekki alltaf sett hann sé bara einhverjum eitthilegu þó hann getur ekki nei, ég bara segja hann er tónleikagreið maðurinn en ég meint að ég mítilega var ekki búin að býta samt þegar hann var hérna í kórnum og hann var lóðrétt niður þessi það sko þá var hann bara að berjast held ég þunglindi sem er heldur ekkert grín sko það var líka verstu tónleika sem ég en ég held að versta þegar gestur í Bíbel var að sæði sér á YouTube og fara að syngja ykkur lög sko lífa sem búin að vera in the shitter eftir það sko ups and downs þetta hjá hann bara eins og hjá okkur öllum já, helviti sko það er eitt að vera heldur að maður er hamingjusamri ef maður væri bara núna
ég gamall og og væri bara í Kanada. Ég myndi eiginlega segja bara 100%. Sko máli Það er svo bankareitingu sem þykkur sko, en hún líður illa alla daga. En máli að Bieberinn hefur verið drengir í 5. gír sko. Hann alltaf í öðrum gír að 3. eða í hlutlausum. Hann í 5. Hann hefur eiginlega aldrei átt eðlilegt líf. Nei, ég að segja, þú veist, hann fór í keyrslu. Við erum að tala alveg bara bjalla og dúskur á skóna sko. Við erum að tala alvöru keyrsla sem hann fór á. Það var aldrei staðfest. Jú, var hann ekki bara að drekka hann staðfest alveg að hann hefði tekið keyrsluna og svo hann tók alvöru keyrslu og svo bara tók hann uppeyju beint í Jay-Z og alveg sko brútal Jay-Z sko. Já það var besti tíminn sko. Giftist konunni sinni. Þetta er ferli sem fólk þekkir alveg sko. Yfirleitt ferðu ekki bara drullið við Jésu. Það er enginn að því. Ég er bara að segja þetta rót sem allir Jay-Z mennina. Já, auðvitað. Ég er bara að segja þú ert það líka. Ég er bara ekki rakka niður Jay-Z. Ég er bara að segja it sounds familiar. Þú hefur séð þetta margótt. Þetta er ekki nýtt. Séð hvað? Að þú farið í neyslu byrja svo Jay-Z og farið svo aftur í. Nei, ég er að segja hans leið eins og hún hefur verið undanfarin kannski 3 ár. Þú veist, það er ekkit óvænt þarna. Ekki, finnst þið það nokkuð? En málið bara kannski taugahúsjúkdómur. Já, ég meina mítillin, þú veist, þú pantar ekki mítillin sko. En er ekki sammálaðið, sumir höndla fræðina, aðrir ekki. Hann er eitthvað búin að vera svo rosalega fræður. Til dæmis Dæmun Gæja sem höndlaði fræðina. Hann er nákvæmlega eins og bara Siggi frændi svo hittir bara á næsta pub. Já, en hann er líka orðin rúmlega 20 þegar hann slæri í gegn. Meina Bieber, hvað er hann? 13-14 ára? Já, ég held að það tengist þér að banda þérna. Já. Svo Lindsay Lohan, hún höndlaði Wires þetta ekki fræðina. Já, Jackson. Ég meina Kölkin átti að rutt með fræðina sko. Og meina Jackson. Jóhanna Guðrún, hún er búin að höndla hana mjög vel. Já, hún höndla hana mjög vel sko. Já, Jóhanna Guðrún er bara master þetta. Og hvað er Charlie Sheen gamall í Wall Street? Eigum við fleiri barnastjörnur? Svala Björgvins? Já, einmitt, við hefum ekki droslega marga barnastjörnur. Sumir höndlet aðrir ekki. Já, ég held að það er ekki léttar að höndlet á Íslandi. Hvað, allir rocklingarnir, hvað er þeir að gera í dag? Það er ekki eitthvað að dælu. Þeir eru bara í neyslu núna. Nei, neyslu, hvað er þetta ruggla? Nei, maður veit ekki neyslu. Það er fólk að hlusta hérna. Það er enginn að einhverju neyslu. Nei, ég vona ekki, ég veit ekki hvað er að frétta. Nei, en svo náttúrulega bara, þú veist, maður þarf bara að fylgjast með þessum gríslingum leið og þeir fara að meika það, þá það passi bóta. Það sjá líka bara hausinn á Magnificent. Skæði sér bara shit. Hann var ekki barnastjarna, sko, hann er 30 maður stætti þið blöðu, maður var still inn á hann, maður mætti ósofin í skólan, þið getur hort á rosalegu tími. Hann kom sér bara heim, fekk sér síkó og slaka á. Hann höndlaði þetta mjög vel. Já, mjög vel. Herru, en veistu hvað samt Steinda? Því ég veit að það er enginn sem ég þekki sem er, til að byrja með bara lífshrættari og paranójar en þú ert mjög hrættu við mítilinn. Þú veist hann er komin til Íslands. Hann er mættur sko, hann er komin sko í höfbruksvæði. Herru strákar, eru þið rugglaðir? Ég var að skríða inn í runna hérna á Klambaratúni til að sækja frisbeediska með peysunni yfir öllu og þú veist ég passaði með fílit á mítlinu fyrir mörgum ár. En veistu hvernig þú átt að passa þig? Og þetta getur líka bara hjálpa fólki sem er að hlusta. Skóamítillin, hann þarf einhvað til að spinna sér inn í þig. Hann nýtir úr, þannig ekki, og hann nýtir brjóstarhaldara til dæmis, klippun aftan og það er mjög algengur staður sem hann fer. Þannig að ekki vera með eitthvað sem hann getur þrýst sig í. Að svona sveifla sér inn í þig. Já, hann verður að vera með eitthvað svona til þess að spinna sér inn í. Það er að sveifla sér yfir skegginu á Stoneman. Stoneman núna, það væri eina hættan væri úrið. Ég er ekki múr. Nei, þá ertu bara safe. En hérna, já sko nefnum stígur á hann. Ég held samt alveg að mítillin geta alveg hent sér á því þótt hann sé ekki að spinna sér í úrið sko. Hann finnur leið minnar. Hann er rosalega kræfur sko. Herru, næsta slúður, þetta er eiginlega alltaf sama liði hérna í slúðrið. Það er Kanye West. Þú verður að koma með Harry Styles, hvort hann hefði hrækt á Chris Pine eða ekki. Þú verður að koma með það slúður. Og ég er búin að býja þessu slúður í allar vikuna. Ég veit að ég er með það. Hrækt hann, já eða nei? Ég get byrjað. Þitt faglega mat. Nei. Hrækt hann ekki á hann? Nei. Þetta var rannsaka þetta vídeo. Já, það var eitthvað risa TikTok-vídeó sem var orðið væral, það sem að syngt bara eins og hægt og bara, ég hef aldrei séð vídeo syngt jafn hægt, kemur aldrei neitt úr munnunum á hann. En er þetta ekki svo þegar gæinn tók J.O. í beint útsendinguna á Eurovision, hann tók J.O. en sem var logið öllum að hann var ekki að taka J.O. og trúði allir? Er þetta ekki þannig dæmi? Nei, þá var búið að setja þetta í svo marga ramma að þú kannst séð, það kemur ekkert út úr munnunum. Þetta fór alveg fram með mér. Þetta er búið að vera bara í alls snjóhúsið. Þetta er ekki búið að vera bara inn á Vísi. Jú, öllum íslenskum miðlum. Rennur ekki af þér? Hvað meinar þau? Því ég mist af þér
Styles trækt á okkur annan gæja. Ég vil af og til fara á netið, sko. Ég er ekki að missa mig yfir að mista þig, sko. Nei, mér er alveg sama. Mér gæti ekki með það saman. Það ennur ekki annað. Nei, bara, þetta eina sem ég er búin að sjá. Hvað er svo sem búin að vera fullu bara? Við erum, fítið okkar á social media er alveg svart og hvitt, sko. Nei, samt, þetta er búin að vera í öllum miðlum, Steindi. Ég verð að gefa allir það. Þetta er bara eina sem ég er búin að sjá. Þetta er að elda mig. Og það er ekki bara þetta sem er vesenið þarna. Það er bara þvílíkur shitstorm í kringum þessa bíómynd. Og sástu líka hérna sem að leika aðalhlutverkið, hún þolir ekki leikstjóran. Sko, Harry Styles kemur inn eftir einhver dregur sig út. Já, Shia LaBeouf. Já, Shia LaBeouf er búin að klíma eitthvað andlega veikindi einhver tíma. Leikstjórin, leikona sem ég man ekki alveg hvað heitir núna. Olivia Wilde er leikstjórin. Nei, framleitt leikstjórin. Hún er leikstjórin. Hún sagðist að hafa rekið Shia LaBeouf. Hún sveik okkar mann. Já, nema það, hann kemur svo með yfirlýsing og segir, hörðu, ég á bara hérna skilabóðar sem ég dreig mig út og sem var ekki rekin. Hún reyndi að fá hann aftur. Þegar hún reyndi að fá hann aftur, þá hætti hinn leikonum. Því að það var eitthvað ósætti milli eftir orðið. En eina sem ég velta að vera með, nú er þetta bara, ég eftir að rannsaka þetta mikið, en er það rétt mér, er Harry Styles ekki með mælanlega greindavistölu? Nó. Það er eina svona sem ég tek út. Þú veist að það eru margir að hlusta sem að dyrka hennar mann, sko, og ég er hjúts fyrir hann tónlistina, sko. Litla frænka mín, elskar hann, sko. Ég er tím Harry Styles. Ég er bara gegnum þessa mynd, þá er ég að hugsa hvort að gæðin sé eitthvað tæp. Akkur? Ég veit það ekki, bara viðtölinn og blaðamannafundinir og það sem hann er að segja og hann hlustar ekki spurningar og segir bara eitthvað. Já, hann er kannski þessi blaðamannafundi var stórfyrir. Og sástu svipin á Chris Pine þegar hann er að tala. Hann var að senda mig, okkur er ég hérna, okkur er þessi gæi með mig. Það finnst þetta Steindi veit ekkert hvað við erum að tala. Nei, ég bara ekki neitt. Horfðu á blaðamannafundi, þá hugsaður þú ekki Harry Styles. Ég vissi ekki að Harry Styles var að leika í bíómyndum. Ég vissi það ekki. Já, hann er að leika þessari. En manst ekki þegar okkar maður var stungin í bakið. Olivia Wilde hætti með okkar manni Sudeikis. Er þetta að tala um David eða? Mæst ekki Jason Sudeikis sem er okkar maður í þáttunum Beverly Hills. Nei, ég skil ekki neitt. Þú veist alveg hvað Jason Sudeikis er? Nei, Jason Sudeikis, grínleikari. Já, Mæst ekki, hún hætti með honum og byrjaði með Harry Styles út af þessari bíómynd. Olivia Wilde hætti með besta leikari í heimi og fór að deyta Harry Styles. En síðan er ég velt að vera með Harry Styles sé eitthvað tæpur. Þessi viðtöl sér að horfa á hérna. En ég veit að blöð þar eða rannsaka þetta og komið skýrslu. Ég rannsaka þetta betur, við erum komið svo langt fram yfir tíma. Það hljómar eins og Harry Styles er komin í pókan. Það hljómar eins og þú sett komin í pókan. Þú varst aðeins að bara fylgjast með skrúðum. Þið er alltaf staðfinn í 5 blöð hér á FM 957 og við erum ekki bein útsendingu núna því að við erum konið í klefan við Steindi. Nú er ég spenntur, sko. Ekki ég veit ekki með þetta. Já, það þú veist máli er að sko því ég er ekki aðdáðandi. Ég veit það, en það er af því að þú hefur aldrei prófað þetta. Ég veit alveg af hverju þú fílar þetta ekki. Þú hefur aldrei fengið tækifæri til að testa þetta og þá finnur strax bara, já, nú skil ég, þetta er. Ég veit ekki eins og hvert ég að fara með. Við erum semst að Steindi vill að ég prófi alnafna. Já. En sko, þetta er alltaf, þú ringir bara í eitthvað, þykist þér alnafna hans og svo er þetta döitt. Nei, svo bara hefst skemmtilegt og gott spjall sem hlustendur hafa gaman að. Ég skal prófa eitt símtal. Já. Hvaða nafn á ég að vinna með? Viltu kall eða konu? Kall? Já. Sem þú átt líka bara að vera með því að þú ert hræðileg kvenmannsrödd, sko. Þá bara, ég var að fara í Kristján, af því að þú ert nú Kristjánsson. Já, ég er að spá í Aron. Já, sjá hvort ég finna eitthvað skemmtilegt nafn þar. Aron Kristbjörn hérna. Já. Þá heitir þú líka Aron Kristbjörn. Aron Daniel Arnarsson. Nei, Aron Óli Arnarsson. Já. Það er ekki eitthvað. Jú, fallegt nafn. Hvað ég nenni að segja? Jú, þetta verður ekki aðeitt. Ég er ekkert eðlilega peppaður að heyra þið segja og sért Aron Óli. Við Aron Óla. Já, Aron Óli Arnarsson. Já. Sæll og blessaður, Aron Óli Arnarsson heiti ég. Aron Óli og er Arnarsson líka. Já, ok. Já. Ég held að ég var eini. Já, ég held það nú líka. Svo mér bara bent á þetta í ger. Ég var hérna í smá veistlu og hann var eitthvað sem erst ekki Hnífsdal. Jú. Já, og bent að ég ætti alnafna. Já, ok. Og hvað er þú? Ég er breytn á Selfossi. Já, ok. Já. Þetta er ekki hugmyndum. Nei, ekki heldur, sko. Nei. Hver bent er að þetta? Sigrún heitir hún. Já. Dóttir hans Ella.
Henni fannst þetta eitthvað svo skemmtilegt. Já. Brattur annars? Já. Já, gott er. Sjálfsög. Já, gaman þessu. Já. Það er gaman að þig. Þetta er svona. Ég get svarað, ég hef búin að prófa að leita á Facebooku, sko. Já, ég hef ekki komið svo langt, sko, svo sá ég bara núna að ég fór á já.is. Ok. Ég er endur ekki á Facebook, mér var hent út þar, ég er sem sagt Aron Óli nýtt þar núna. Já, ok. Það var eitthvað við sem seinleiti. Hérna, já, bara brattur. Já. Gaman aðeins. Jú. Herðu, ok. Já. Ok, bæ. Heyrðu, honum var skaman að heyra í allan. Nei, hann var, hvað stað hann átt, já, þetta er ekki neitt, sko. Nei, þú veist, hann var bara betur að þú myndi segja eitthvað. Þú varst líka að gera það. Já, en þú gleymdir náttúrulega líka að spurja hann, þú veist, hvernig honum fyndist nafnið og svona. Það er ekkert. Jú. Nei. Það er gaman að finna, hattu á hvað fólk sé glatt með nafnið. Já, ok, finnst þið það í alveg skemmtilegt? Já, mér finnst þetta, sko, þetta gekk hrikalega vel, pældi, þetta er fyrsta skiptið þetta í alnafna. Þú bara útskrifast með stæl. Já, ok. Viltu taka þetta líka? Já, grunaði mig. Það er skemmtilegt að ég gerir. Og hvaða nafn viltu? Bara hendur mér í djúbu. Hvað? Ok, Hrafn. Já. Og maður sjá, þú heitir Jón Hrafn Hlöðversson. Já, sterkt nafn. Hlöðversson. Já. Er hann í Reykjavík að segja? Já, hann í Garðamennum. Ætli maður að hitta eitthvað illa á eða? Vonaða. Halló. Já, er það Jón Hrafn Hlöðversson? Sáðaðurinn. Já, sæll og blessaður Jón Hrafn Hlöðversson. Hérna megin. Já. Hver er þetta megin, segir þú? Jón Hrafn. Nú, ertu líka Hlöðversson? Nei. Og er Hlöðversson, sko? Það getur alltaf verið. Ég fá bara einn annan, sko. Hvað segir, áttu einn alnafna? Já, það er bara ég sjálfur. Nei, þetta held ég líka maður. En við erum alnafnar. Ég var bara að finna því hérna á já.is að því ég heyrði af þér. Hvað er þetta að segja? Já, ertu Hlöðversson líka? Já. Það er þetta skemmtilegt maður. Ég var vissum að ég væri svo einni maður. Hvað árger ertu? 62. Já, ok, þú ert aðeins eldri en ég. Já, hvað var ég lengi eitt á? Þú hefur verið eitt þá í ykkur 12-13 ár, sko, fyrir eftir svona hvernig árs fólk er fætt, en þetta er skemmtilegt maður. Hvernig hérna, og ertu ekki glaðið með nafnið bara? Jú, ég er bara máttu ánægð með þetta. Er það ekki? Ég sko þér að segja, sko, það munnaði hársbreytt, ég var bara breytt á, sko, í þröskuldunum inn í kirkjuna. Þegiðu? Hæ? Ég átti að heita Jón Helgi. Nei? Það hefur verið slæmbýtt í maður. Heyrðu, ég átti heldur ekki að heita Jón Hrafn Hlöðversson. Hvað vitleis er þetta maður? Nei, ég sko, frændi minn, ertu ekki að grínast í mér það? Frændi minn er Helgi Þorsteinsson, Helgi Þóri Þorsteinsson. Ég átti að heita Jón Helgi Hlöðversson. Hvað rugli er þetta? Heyrðu, við erum tvöfaldir alnafnar. Já, hérna. Og hvað ertu? Já. Hvað ertu stattur á landsbyðin? Ertu fyrir vestan eða austan? Nei, ég býr í Garðabænum. Já. Býttu, ég er í Garðabænum. Já. Hvað er þetta maður? Og hvað, og þú glaðið með nafnið? Já, ég er selv með þetta nafn. Já, þetta er... Þú ert ekki kallaði Grummi sem ég er. Þegiðu maður, ertu kallaði Grummi? Hvað rugli er þetta? Ég er líka kallaði Grummi að mínu nánustu vinnum. Já, sigur. Það er bara 4 í eigin, er ég? Já, Grummir af Hlöðvers maður. Hvað, og þurfum við ekki að, það var nú einhvern tíma gaman kannski að taka 10 dropa maður. Já, sigur. Hvað ertu stattur í Garðabænum? Ég er í Sólvundan Guðinni. Erst þú í Stætturnar Guðinni, eða? Hvað segir þið fyrir ekki? Já, einmitt. Maður heyrir allt svítla en það var nú gaman að taka kannski einhvern tíman bara deilinni vínarbröðsleikju og fara yfir nafnið og svona. Þetta er skemmtilegt, sko. Það hljóta að vera einhverja tengingar. Já,
ég var eitthvað stjörnir í þessu. Já, heyrðu, ég ætla að bjóða þig bara góða helgi og vel að lifa. Já, sem það leiðinu. Og gaman að heyri í þér alnafni. Já, það er bara, þú var glæsið, takk fyrir að hringja. Já, takk fyrir það og verðum í bandi. Góðu bandi. Já, endilega. Já, bæ. Það er svona sem að gera þetta. Þetta sko, máli er að pælti hvað þetta var að stytta vinnudaginn hjá honum, sko. Já, ég var þetta að gefa það. Þessum fannst gaman að heyri þér. Já, hann var í stuði. En spáðu hvað það er leiðilegt fyrir hann þegar hann fyrir inn í helgin og veit að gleði hans er byggð á lygi. Já, en þú veist, þetta er náttúrulega bara gert til að kæta. Og máli er að ímyndaður, hann finn hún í vinnuna, segir vinnufélagum heldur lygin áfram. Já, heldur, sko, hann er grunnlaus og segir vinnufélagum sínum hann er alnafna sér hringdi og hafi nú verið gaman að heyri honum og þetta sé bara svona, þetta er eins og að fá símtalur frá einhverju svona týndu systkini, skilur einhverju til hringi og segja bara, ég ætla að láta vita við vorum tvíbur þegar við fættumst aðskildir og núna er ég að heyri í þér og við erum að getum hist og bara catch up. Þetta var alnafni og vonandi höfðu þig að gamna þessu og Steindi hefur gaman að þessu. Herðu, á engin kona? Nei, þú ert svo léleg kona, þetta er bara komið gott. Ertu viss? Ein kona? Þú ert svo léleg. Nei, ég er búin að æfa mig svolítið. Gerðu það, bara östuð símdal. Ertu með gott nafn? Jóhanna. Já. Jóhanna Elisabeth Van Sjalvik, viltu reyna það? Já, er þetta út á landið? Nei, hún er í Kópavoginum. Já. Ok. Býtu, ég þarf að fá nafni, sko. Ja, þetta er endur ekki íslenskt nafn. Já, sko, ég bara líka man ekki nafni. Jóhanna Kristín Hjartardóttir. Ok. Já. Hvað er þessi? Hún á Stykkishólmi. Já, halló. Já, halló. Þetta er gott, núna. Sem síðast það. Halló. Já, halló. Er það Jóhanna Kristín Hjartardóttir? Það passar. Já, komdu nú sæl og blessu. Jóhanna Kristín Hjartardóttir heiti ég. Hvað segirðu? Já, Jóhanna Kristín Hjartardóttir heiti ég. Já. Og er að hringja hérna úr Kópavoginum. Hér er nú ágætt að búa og ég fekk nefnilega upplýsingar að ég ætti alnöfnu hann úti. Að þú ættir? Alnöfnu. Nú. Að við heitum nákvæmlega það sama. Já. Ég vissi ekki þessu, vissið þú þessu? Ég hef ekki hugmynd um það, nei. Nei, mikið gaman að þessu. Ertu ekki bara sátt við nafnið? Ég er mjög sátt. Já, þetta er mjög fallegt nafn. Mjög fallegt nafn. Já, gott og gilt. Já, það er gaman að höra í þér. Já, það var gaman að taka púls á þessu og ég ákvað nú bara að nýta daginn og hringja. Já, akkurat. Og nú alnafna mín. Einmitt. Er það ekki? Jú, nákvæmlega. Já, býta aðeins. Hvað segir þú, Smári minn? Má ég líka tala? Ég með að Smára hérna, má hann okkur heyri þér? Hann var svo spenntur fyrir þessu. Herru, ég er nú bara í vinnunni eins og þannig ég kannski bara heyri ykkur. Halló. Heitir þú það saman og amma? Herru, ég heyri ykkur. Halló, amma? Ég hafði ekki hægt að náðu Smára, ég fann það. Ég finn það. Já, það var það sem draf þetta, herru, þá farið ekki meira, þetta voru alnafnar. Þetta var ekki nóg alnafnar. Þetta eru David Guetta og Bebe Rexha með, lag í nýju Narium, eins og Heiðar Austmann hefði sagt fyrir nokkur árum hér á FM. Veit ekki hvort hann sé ennþá með þann frasa. Heiðar Austmann er kóngurinn. Já, geggjað. Það er svolítið í tísku í dag að taka gömul lög og setja í nýja Nariur. Hörru, ég geti verið að hella í mig næstu helgi með Heiðari Austmann. Já, okkur. Já, brúðkaupið á Jónmanni. Út af því að Horny Tatman gráðasti samlokusali landsins, hann er að gifta sig næstu helgi. Já, Heiðar er toppmaður, gaman að fara sér með honum. Og ég myndi halda það, ég vona ég sé ekki eðlíka eitthvað, að Heiðar Austmann sé búið. Þetta er Emil Austmann bróður hann sé búið, sko. Ég myndi halda að Heiðar líka, líklega Heiðari, sko. Vonu sett ekki að... Ég er að fara að hella í mig með Heiðar Austmann. Sett allt í háalóft hérna, en... leður þetta á hann Já, og líka frábært hjá þér að vera að segja það bara í beinu útsendingu. En við ætlum að fara núna í dagskráliðin spurningkeppni Gilsarans sem er, það er tribute to the Queen. Elisabeth er látin. Já, þá ætlum ég að setja lagið hérna á. Já. Hérna ætlum ég að vera með gott að setja Queen undir. Elisabeth var frábær. Já. Og hérna Kongur er búið með ræðu. Og máli, það er ekki oft sem að svona þjóðhöfðingi lætur lífið hérna hjá okkur félagunum. Hann að ég ætla að fólk þurfa að sína skilning. Hún var líka einhvern veginn svona alvöru þjóðhöfðingi. Já, þetta var bara mína svona, bara öllu kanni sleft. Það var alvöru virðing. Icon. Krútt. Þegar maður skoða hana myndir á hestunum sínum og hún er frábær, alveg frábær. Og ég skil Breta mikið að sé engi bolt helgina og það liggur allt niður í Bretlandi. Og þess vegna er í rauninu konceptið mitt í dag er að
þessi spurningakeppni er lengri en vanalega eða þú veist, hún er fleiri spurningar Í fyrsta skipti í sögu keppninar eru 12-14 spurningar en ekki 7-8 reynum að vinna svolítið með 12 Byrja með þetta Helmingi lengri Hún er helmingi lengri sko En það er út af því að Elisabeth var að deyja Já, þú mátt alveg finna þér eitthvað ástæð Sýndu þessu skilningstættu Þannig að þið áttu ykkur því Þetta er marathon Hvað verður maður þá? King of Royalty? King of Royalty Og í rauninni þegar ég var að smíða þetta þá var ég að hugsa lífstílinn það er að sem keppni snýst Já, sem við erum út af því að royalty er ákveðin lífstíl og því ég velta fyrir mér þeir báður félagarnir það kannski ekki við sama lífstíl en það er kannski svipaður þannig að Prince William hefur mikið verið á mótorhjólum í gegnum tíðina Er þú það svalur að þú hefur keyrt á mótorhjóli? Nei, því miður og kona mér banna mér að fá mér mótorhjólapróf út af bönnunum fyrir eignum spöll Sko, ég veist að þú drefst að fara hún á því og kæs Í, hvað er þetta eitthvað rugglaður? Jú, þetta er ógeðsluðum Það er bara ræðilegt Bílaður Ég er slálegt að strengi Þetta voru bara ekkert letast strengir Ég held að ég hljóta að fá ég hljóta að fá 2 stig fyrir þetta svar sem ég er að fara að koma með Veitu hvað það var að segja eiginlega? Því ég hef verið Hvernig farið 2 stig? Krúsandum í London á mótuhjólu með Björg Tór Nei Það er rosalegt svar Er það grínast eða? Það er ekki 2 stig fyrir það Já, ég seti aftan á Ég seti aftan á, já það er Og helst utan 6-pakkið á Björg Tór Já En býtu þarf maður ekki að hafa kert það sjálfur Já, það var eiginlega hugmyndin fyrirfram sko Það var þetta ekki stig En samt eiginlega satt ef maður held utan Ég hef setið á mótuhjóli Já, þú veist það var kjört Nei, heldur ég að bara hoppa á eitthvað mótuhjól og hardrock og setja það Ég satt aftan og það var á ferð Hver var að keira það? Mammaðinn, hún var að keira það, farið í næstu spurning Þetta var í tökum fyrir góði landsmenn og þetta var reynda trillt sko og vorum í hverfinu og það var alltaf hérna Beckham, Ed Sheeran, hann býr það var svona að sína með hverfið Það er enda rosa Þetta er bólinn saga Tókst þetta ekki upp Stenþór? Þetta var bara grammið Þetta er í sjónvarstætti sko Já, þetta var bara grammið Þú var að hugsa your fans En málega ég var að hugsa sko keira sjálfur mótuhjól og það Prince William er svona mótuhjólaperri sko þá hann ekki að hjóla mikið undanfarið en það? Já, ég gefast enda punkt að það Nei, þá fæ ég líka, ég verið aftan á Þannig að það er 0-0 Hjá hverju, mömmu? En ég hef alveg sagði það, ég vil að heyri eftir með það sko. Þetta var í Tölsheim, ég held að það hef verið Óskar hérna 0-0 Sem er enda tengdapappi góa leikara Ég hef keitt krossara og skellinöður Já, það er líka gert Það er ekki, ég var að tala um mótorhjól Hann sagði þetta var alltaf margar spurningar Við erum way behind Við klárum þessi getni 70-30 sko. Nei, það gengur ekki, það mögum sig bara nú þegar Næstu Þetta er komin á klukkuna sko. Það er ein spurning búin Riki G er að reka eitthvað í dag sko. Sko drottningin Elisabeth var mikill safnari og horder og safnaði til dæmis frímerkjum og átti impressive safn sem er metið á yfir 100 milljónir punda Vá Það er rosalegt Ok, ég ætla að gefa það til Þú ert loksins með áhugaverða pælingar bak við spurningir Ég er með knowledge skástig spurningar Ok, ég gerði það, þetta er ekki bara hvað hefur gert á slið Nei, og spurningin er, safnar þú hlutum? Já, heldur betur Þú safnar hlut Herðu, og byttu, ég ætti í rauninni aftur núna að fá 2 stig Svo kastir ekki að 2 stig? Það er nýtt koncept Herðu, ég safna ekki bara hlutum Ég á frímerkjasafn Eins og drótting Þetta er okkur ekki komið það í blökasti þá Það er bara góð pæling, ég kem bara með Hvað er það í bílskotum hjá það? Það er kannski að langar yngum að sjá það Við fundum eitthvað Garbage Pail Kids myndu dag sem var metin á sko 2M Nei, svo fundum út og þetta var ekki rétt að mynda Hún var metin á $700 Hvað er það mikið? 110 skall Já, safnaði hlutum Ok, þú safnar engum blöð Við og striðarskum Hæ? Safnar þeim? Hvítum striðarskum, já Hvað heldur þið marga? Það er slatti Hann safnar Já, safnar þeim? Já Hendur þeim aldrei? Punktur á blöð Það var hann að fá punkt Ég er að mæta með frímerkjasafnistar Ég veit að blöð myndi ekki Allir góðir sko 2 spurningar búnar Og við erum búin að vera 6 mínútur með 2 spurningar Þetta var lengst að kemna bótt Hættum að vera svona klukk Nei, maður leta ná mér í það er lungkjæmni Nei, er það áfram Þú farin að náður í bjór Nýjan bjór hérna Haldt áfram með kemni Ég er ekki í bíl í dag Þannig að ég má fá mér a couple of beers Já, og næsta, þriðja spurning Þriðja Meghan Markle hefur leikið í sjónvarpsþáttum og bíómyndum Hefur þú leikið eitthvað?
Já, við veist bara- það er svo asnalegt að spyrja eitthvað sem hún veist svarið. Já, þú veist maður Næsta, Ég báðist var ekki 100% Þú hefur leikið með okkur báðum Markóft Býrðu í höll? Nei, Þá Í sko, þú raðhúsi. þurfa aðeins að Nei, Við getum við ekki þurfum ekki að staldra alveg við þetta. Við Við þurfum getum ekki að ekki ítt staldra. þessari svona rosa fljót frá okkur sko. Jú, þetta, höll er höll Já, Þú varst ekki að ég býr í spyrja raðhúsi. Já, Næsta. blöð býr í ráðhúsi En Steinþór, verðum við ekki aðeins að staldra við hana? Já, ég meina, ég nenni ekki að taka Út í þátt í flottasta húsi sem ég séð Ég er búin að ég var mikið af vinnum bara fallegt hrósið. Og þetta er Hér er hátt þetta til með loft fallegt hús og öllu kanni slettu. Hátt til loft, skeggjaði pallur með heitan pott Ég er ekki með pall, hann er það stæst Víst ekki eða þannig að sem allan að grilli var og hvað kallar það? Þetta er ekki pallu, hvað kallar það? Gangstétt. Bara garður held ég En þú veit, ég var eiginlega búin að gera ráð fyrir puntaði þannig Ok, næsta. Já, næst En já, höll er kannski tegjala shit Það þurfum að tempo út Já, Ok, þú varst á já. svo góðu rönni með svona faglega spurningar. Ertu það viðbjóðslega heppin að þú ert með sömu greiðslu á Prince William þykkt í hliðunum og ekkert hár ofan á haust Þetta getur flokkað það sem heppni. Svona til að byrja með. Nei, þetta er Prince William er kóngurinn sko Nei, hann er ekki orðið kongur. Jú, Hann hann er verður orðinn næst. kóngur. Nei, hann verður það næst. Já, en hann er með geggjaða greiðslu Ertu það heppin að vera með sömu greiðslu? Heppnið og ekki heppnið, en já, ég er með þykkt í hliðunum og ekki dofana. Þannig að ég fæ punkt hana. Herru, vitið hvað, ég tók með þess eftir daginn. Það vex meira vinstra megin heldur en hægra megin. Safnaði bara þeim einn Það verður þykkara hérna heldur en hérna. Það verður er eins og ég sé að verða að skölla. Ertu með meira blóðflæðið öðru meina? Ég veit ekki hvað gengur það. Akkur prófar ekki að safna hári Þetta er rétt Ég gerði það fyrir júrókarðin. Nei, Hvað það ég rugglaði? er að tala um sítt hár Bara nýra bak Akkur fer ekki til Tyrklands, skellir 3 emma borðið og lappar út með þykkt hár Herðu. Allir vinir minn er að gera það Akkur heldur þú ekki bara áfram með spurningkeppnina? Ok, sko, það er 2-2 Verði í Tyrklandi alltaf að hækka Ég mani við vorum að tala um 2M Það er verðbólga Steinþór Það er Og góð hún er svona 80% í Tyrkland sko. Það er alveg verðbólga það núna sko. Það er 2-2 held ég Já. Situr oft einn í höllinniðinni þegar allir eru sopnaðir, einn er red wine að slaka á Ég seti oft ekkert oft en það er komið fyrir að maður setur heima með Þannig allir sopnaðir, þú opnar eina rauða Já, það er við dottinn, já. Já, og svona hallar aftur og bara svona Já, maður nú yfirleitt á samt í svona Horfa á eitthvað? Já, eða vinna Ekki bara horfa hugsa. og gera eitthvað Setja bara einn í myrkrið að hugsa Já, ég veit það ekki Það verður skrítið. Já, eða þú veist Brainstorm eitthvað Jú, veist, jú, brainstorm. Já, 3-3 Já. Þetta er ekkert eðlilega spennandi Já, þið finnst það? Karl Bretapins eða, já afsakið Karl Breta konungur núna Já. sem er núna í beinni útsettingu fyrir að byrja á 8 mínútur síðan og einhvers að hlusta á okkur Sorry, ég þekki þetta ekki alveg, heitaði báðu Karl Hann tekur við Nei, krúninu Vilhjálmur. núna af móðu sinni og King Charles elskar ekkert meir en garðvirkju Það er his number one hobby og ég spyr ykkur King Charles elskið þið að dunda ykkur í garðinum heima hjá okkur Nei Ég elska það ekki en það hefur áhugum minn hefur stækkað á garðinum. að reyta arfa og eitthvað þannig Nei, aldrei. Já, ég ætla, þannig er á njánum Já, nei. að reyta Já, arfa veist. og að snirta og Ertu með græna fingur? Glemdu hugmyndinni. Ertu að rækta blóm Nei, eða ekki. Já, sko, mér langar nefnilega að setja niður blóm og Hörðu, svona. Ég held að setja miskil spurninga Nei, Þið við- er skaman að vera út í garði Nei, en hann er garðvirkju Já. hann skilur, hann ræktar shit Já, og við er erum að ekki til dunda því sér Það er og- nei hjá okkur báðan. Já, við fyrir bara út í garð til að hanga 4 spurningar eftir Ok, já, maður sé fyrir endan á Þetta er þessu. mjög spennandi Já. Ok, þitt mat og sko, þetta er ykkar mat Það er ekkert rétt eða Nó, ránsvar er það sem að þitt mat þýðir? Nei, ég er að útskrifa fyrir ykkur, það er ekkert rétt eða ránsvar Hversu mikill kóngur ertu á skalanum 1-10? Guð mig góður. Og ég met hvað svarum Lísbjörn á og þannig kemum punkturinn inn Það er 3-3 núna Steindi, þú byrjar. Ég myndi segja að ég væri frekar mikil kongur Er þetta ekki reglulega að vera að kalla þau fyrir smáliðina? Stundi út fokkin kóngur Þú veist þessi öskur það Jú, ekki ég lendi því Það hefur gott þig. Og hérna Þú veist afsnæðlega á hljómar. Já, ég er að Það er öskur á okkur hvernig degi þessu kóngur Ég setja með 6 Helviti, þú áttu humble þarna Já, ég ætla að standa þess. Ég hef átt að skrifa þetta á blað. Ég ætla að segja 7. Hörðu það er 4-3 fyrir blöð Já. Steindi, Gefur þau ekki 7? Ég sagði 6 já Betur, ef þú ert 6, hver er þá kóngur? Það líði sér heilt, þetta er út 9-5 Jú, þetta er humble hana Og þú líka blöð Já, já. 7 Herru, ég fekk stig. Já, já, þetta er Steindi og hægði þér hana Drottningin var að rækta keppnishesta Hún átti yfir 100 hesta Og vann yfir 1600 hlaup Og rakaði velinn af cash á þeim Og veistu? spurningi mín er Hann er búin að Ég Stórt kera ræð. research, Steinþór Ok Mín spurning er, hefur þú bettað á hesta? Já Já.
Hvernig bettaði þú að hesta þetta? Við vorum saman í asíska Við draumum vorum í Hong Kong Ég held að þetta væri punktur og blöð ekki þig Ég hef farið á bara veðhlaupa Og varst að betta á hest Já. Og hvað hest valdur? Bara einhver, random hest? Ég held ég að valið hest nummer 3 eða 4 eða eitthvað. Fórum bara svolítið eftir nöfnunum Ég þekkti ekki hestin sko. Nei, þú fara oftar eða ekki blöð að betta á hesta Nei, bara tvisvar. Í álfurinn? Ég fór hérna með fyrir leikmanni Chelsea Það var meira farið á hunda Frekar en the horses Já Strákar, ég hef alltaf sagt að við verðum að fara í dúubusinessi Rækta dúurnar, brefdúurnar Eins og hún var að rækta hestana sko. Já, ég meina Það er rosa Hún business grætti á því sko Hún líka var, hún fór á hestbakk 30 ára Hún var 30 ára og hún fyrst á hestbakk Ég myndi ekki treysta 30 ára bara að fór á hestbakk Nei, reyndar ekki Hann fór bara á hestbakki á 30 ára Fór sér að rækta hesta og rakað inn Það er fyrir hún var á- 93 árum Já, hún var á hestbakki 93 Nei, hún er nú ekki verið á hestbakki síðust árin fjandina Nei, hún var sko fyrir 93 Já. árum Nei, fór hún hún á hestbakk. elskar hestana sína En sko, Royals er elskar að skjóta og veiða Og það er, but that goes way back Og spurningi mín er Hefur þú skotið og drepið saklaust dýr og stiltið með hreindýr? Nei, Nei, Ekki það hef ég dýr gert. Ef þú skotið eitthvað dýr þá fáið búnt sko Nei, ég hef veikt fisk Marknút og kóla þú skaust hann ekki, Hvar sko. veitir Nei, þú hvað fisk? heldur ég að vera með bisku Hvað veitir þú fisk? Ég var að dorga á Söðagrúki á höfninni Það Ég- dorga Veitir þú marknút? Já, og kóla Í álfurinni? Já, Veitir þú hvað það stendur? ég veit fisknur og höfn líka, já Hvar? Í Mosó? Nei, bara hérna Reykjavíkur höfn hvað var höfnin Ég veit það ekki Ég bara ekki ráð fyrir að það eru eitthvað höfðar Fórst í bæina við það Reyndar hef ég stundum verið að veiða líka í Mosó Það er hérna einhver lækur og laxinn villist Við hvernig staðan í þessu 5-4 fyrir blöð Já. Og það er ein spurning eftir Ok, þú getur jafna, herri, Ég- maður er örugum með jafnefli Þetta er okay, King of Royals. Spurningi mín er Hefur Gella sagt við þig Ok, shit Steindi Junior er að gefa mér the royal treatment Því líkur king Almátt Ef þetta er cirka svona þá farið punkt Þú getur ekki jafnefli stendi Hefur þú gefið the royal treatment Og þú farið punkt ef þetta er cirka sem var sagt Já, ég það er ekki að vera orðrétt. Ekki, nú ég vanlega vilja orðrétt Ok, það er þetta ekki að vera orðrétt Ef þú verður kallað king Já. eða royal treatment Ok, þannig að það er ekki að vera alveg Ekki alveg, nei Ekki alveg Nei, orðrétt ekki alveg Þetta má vera cirka bát. Cirka sem ég var að segja Já, nei, ég var aldrei ekki 5-4, King of Royals Blöð. Skuldabæli Þú ert king of royalty What an honor Þeir eru hlusta FM 95 blöð hér á FM 957 Out of Time þetta lag Við erum ekki alveg komin í þangað 40 mínútur eftir Klukkan er 20 mínútur 5 hér Tíminn á þessum flýgur. föstudegi. Já, þetta er bara fljótt að líða Það voru stemning í dag Eins og ég oftast hér hjá okkur á föstudöfum En drengir, ég var að spá að fara í dagskalið sem heitir Blast from the Past sem hefur verið einu sinni áður og eins og ég kom inn á þá ætla ég að reyna að vera með þetta á svona cirka 3 vegna fresti Já, minnst þetta er gott koncept Liðurinn heitir það sama og bíómyndin hérna með honum sem leik í George of the Jungle Já, hérna Brenda Fraser Já. sem að var að fá standing O fyrir The Whale Er það? Já, hann fór að hágráta kallinn Hann var búið að hrekja hann á Hollywood Reykjan Já, Nú, sem að ok. ekki, hrekja hann Jú, Já, örugglega. kom aftur til það bang Já, ég hef ekkert, bara mann er ekkert síðan Já, sem sagt Blast from the Past og það sem við ætlum að fara í núna ég kom inn á þetta eins í byrjun þáttar er eitt af uppáhaldsatriðum Egils í sögu FN95 blöð þá var Pétur með mér á miðvikudögum fyrir mörgum árum síðan og þá var hann að biðja fólk um að tróða hlutum upp í rassin á sér og var að biðja, hann heyrði ykkur um bonda og var að biðja hann um að tróða Massey Ferguson upp í rassin á sér og svo stuttu setna á sama degi ringir þessi bondi inn í Bylgjastúdíóið í Reykjavík síðdeis og er að tala símtalið sem hann fekk fyrr daginn, við skulum bara heyra Sko, málega ok, bara útskynna Massey Ferguson er segast traktor Já. Og gæinn hringi svo inn í sama númer og hringdi hann úr og endar óvart í beinni Nei, útsendingu. ekki eins og saman númer því að við erum að ringja úr öðru númer í klefunum En er þetta ekki svona, já, er þetta ekki tengt eitthvað svona eitt útrygginúmer á alla? Nei, þetta lendir bara í því að það er lof og last seinna daginn, við tökum þetta upp í hátteginu Já, hann hringir í lof og last sjálfur Já, og hafði ekki hugmynd að hitt verið Þetta er ekkert eðlilega að fyndin Þannig að við skulum heyra hér smá Blast from the Past Gusson Ok, þannig þú getur sagt bara eftir að leita Massey Ferguson Já, góðan daginn. Góðan daginn. Ég sá auglýsingu, varst að leita Massey Ferguson. Ég er með 185. Erst þú með 185? Já, varst að leita svoleiðis? Já, við erum svona sníklast eftir einhverju svoleiðis. Já, hvað ertu búin að vera að leita? Ég er bara auglýst svona og ég fengi svona viðbröð við þessu svolítið. Já, hefur prófað að leita upp í raskatinn á þér? Nei. Það ættu nú að vera nú plásið þar. Akkur? Já, talaðu um það í sveitina, þessi nú plásið raskatinn á þér.
Á mér? Já, það komist eitt traktor þar eða jafnvel fleiri. Það getur vel verið. Já, ég held þú ættir að kíkja upp í raskataðarat og hvort þú finnir ekki traktor þar. Skil þetta nú ekki alveg? Nei, það er ekki eðlilegt, þú skiljið það ekki. Já. Þetta er bara það sem er verið að tala um í sveitinni. Hvað sveitir það? Það er bara við strákarnir, þannig að þú kíkir upp í raskataðarat og ef þú finnur hann ekki þar, þá lætur okkur vita. Já, endilega. Já, blessa. Hvað, þú læðir aldrei á það? Mjög góð daginn. Góð daginn. Ég ætla að lasta stöð 2. Já. Fyrir hvað? Þar er einhver maður að hringja út með dónaskap í fólk. Já, ástöðu 2. Þessa stundina, já. Og hvernig lýsir sá dónaskapið sér? Það lýsir sér þannig, ég auglýsti auglýsingu í Bændablaðinu og hann var að svara henni og hann sagði að ég fyndi þetta upp í raskatinn á mér. Nú ná ég ekki hvað er þetta? Stöð 2? Símanúmerið stöð 2. Þú auglýstir í Bændablaðinu? Já, eftir ákveðnu hlut. Já. Og hann sagðist eiga svona hlut og sagði mér svo að ég fyndi þetta upp í raskatinn á mér. Mark sagði það. Var þetta svaraðan í nafni stöðvar 2 í síma? Nei, ég bara ég leitaði upp í símanúmerið sem hann hringd úr. Var þetta eitthvað símarhekkur? Ég veit ekki sagði það. Nei. Já. Þeir taka nú upp á ýmsu hérna sem er góðsarnir, ég veit það en við skulum vona að þetta hefði verið eitthvað símarhekkur að þetta hefði ekki verið maður nætti verið að meina þetta. Þetta var engin úlingur, þetta var fullorðinn maður. Já. Og ég spurði hvernig stæði á þessu og þeir sagði þetta hérna strákarnir í sveitinni að ég fyndi þetta þarna upp í raskatinn á mér. Já. Er þetta ljótt að heyra? Ljótt að heyra en... Já, frá svona fyrirtæki. Já. Takk fyrir að benda okkur á þetta. Ok. Þetta var sem sagt Blast from the Past. Og besta við þetta er að þetta var engin úlingur og gamla segja frá því að Pétur er hvað, 40? Ég sverða, ég næ ekki andanum og hlátur. Mér finnst það finnar í hvert skipti ég heyri það. Þeir voru líka svo confused þarna á bylgjunni bara það var að ringja frá stöð 2. Þeir skildu svo lítið í þessu. Hann hafði náð inn í beina eftir þetta. En já, eins og við segjum, þetta var Blast from the Past og það styttist í sturgla staðrendur og þekkið ekki. Og spenna. Já, spenna, en fáum hér nýtt og gott FM 95 Blu. Það eru Keiluhöllin Egilshöll og Túborg Léttöl sem færa þér FM 95 Blu. Það er hárrétt, það er Keiluhöllin og Túborg Léttöl sem að færa ykkur FM 95 Blu. Við erum með einn léttöl hérna beintur í framan okkur og já, svo er náttúrulega ef það er einhvern veginn veður fyrir Keilu þá er það rigning og það er happy hour til 11 þeir fyrir einn á öllum drikkjum og svo er skuttla niður í bæ. Jó er vantilega að raka inn í kvöld sko. Já, það er allir í Keilu. Það er líka að vera í karaoke og pílu og það er allt í Keilu allir. Og hann er við stýri sjálfur. Já, þetta er líka að vera fullur reiðinni í bæ. Það verður að pantaði borða veitingastáð á dænátt og lífi leiku við. Já, það er allt. Þetta er ekki flókið. Allt upp á 10 hér. Drengir, við ætlum eins og að fara í virtasta liðið F95 Blöð. Það eru sturlaða staðreyndir, voru ekki í síðasta þætti og þær eru góðar í dag. Eitt af þessu kjaftaði, þannig að ég vil að bæði þið og hlustendur reyna að átta ykkur á hvað af þessu er bull og það er mjög fyndið í 10 ári búið að reyna að fakttjekka gegn sturluðum staðröndum, Steindi búin að reyna oft, aldrei hefur hann náði. Þannig að þetta er allt satt. Já sko, ég set samt alveg spurningamerki á minna geta bíflugu verið með niðurgang og eitthvað svona hver er að rannsaka. Hún hefur bara aldrei komið. Nei, ég er að segja sko, ég er ekki tissa á að setja með spurningamerki við það. Ég man flestar. Ég held að síðan sem hún nærið þetta á ég held að sé bara einhver svona 13 ára strákur í Georgíu kallari á mömmu sinni sem er að setja þetta. Ef við erum hreinskilnir þá hefur allavega svona 5-10 svona reynt að googla eitthvað og það hefur alltaf bitið í raskati. Já. Ertu ekki sammála því? Jú, ég mun á þeir þetta. Herðu, eru þið tilbúinir? Já. Fyrsta sturlaða staðreynd dagsins, ef þú ert handtekinn fyrir glæp í Norður Kóreu og fer öll fjölskyldaðin í fangilsi sem er skellur. Það er rosa. Já, kannski ekki svona þægilegasta landi til að búa í með út í það að fara. Þetta er fínt að vera í Íslandi sko, þó að sé kalt hérna og viðbjöður, það er Norður Kórea að sé verra sko. Það er agalegt ef það bara sko. Bróði pappa hans er eitthvað að skýta á sig. Það mátti ekki vera á netinu, það mátti ekki vera á því internet sko. Ég má ekki vera með iPhone í símanum.
Máttu ekki vera iPhone í símanum? Hvað ætti ég að gera? Það er símið. Já, skilur, ég mætti ekki vera bara með síma sem var nettengdur. Nei, ég veit það. Kannski get ég með 50, Ég er búin að horfa á nokkra heimildamyndir í Norður-Kóru. Þetta er magna að sjá Þegar þetta. að fara að einhvern tímann. Þeir hleypa Já, hvað, láta að drepa okkur? Nei, þeir hleypa 1000 mannsins á árið eða eitthvað. Ef við kíkja þetta bara og ráfa þetta og Ég myndi ekki vilja fara þangað í draum allavega. Svo sænar það orðin á netið bara og allar rétt að senda skilaboð á konuna eitthvað, þá ertu bara að fara í fangelsi. þá er þið húkið minn að vera með svona brjóstkamerur og fake-kamerur sko, þegar það má ekki taka upp sko. Já, ég held ég mun aldrei fara þangað. Næsta manneskja sem þú já, herðu, þetta fannst mér áhugaverst og þegar ég hugsa út í þetta þá er svolítið til í þessu. Manneskja sem þú þolir ekki á nánast engan séns á að láta þig brosa sama hvað hún gerir eða segir og hversu fyndið það er. Þannig að basically ef það er eitthvað sem að fer í töðuna þér gæti verið með geggjaðan brandara eða gert eitthvað og þú fer ekki að hlæja af því að manneskja er svo í töðuna þér. Þú veist, er einhver manneskja til sem þið bara þólið ekki? Ekki út af lífinu sko. Nei, ekki út af lífinu, en ég get alveg hugsað, já, eina manneskja sem að ég er ekki gríðilega aðtæmda. En hefur þetta ekki verið þannig að þú er með eitthvað einstakleik á það sem eitthvað segir fyrst ekki geggjaður en hann segir eitthvað sem þið varst fyndið þó þið finnst að vera nettur asshole, er það ekki hægt? Ekki ef að þú þólir ekki manneskjuna, þá bara getur ekki hlegið. Og myndir ekki einu sinni taka bara Nei, þið myndi ekki finnast að fyndi. Nei. Það er rosalegt. Fer engin manneskja sem fyrir töðut á því að stundi? Ekki svona fljóti sem ég hugsa sem fyrir bara massíft í taugaðra mér. Nei, það er bara fínt. Ég er svona, þú veist, örglega en kom engin svona upp, sko. Nei, það kom einu upp hjá mér. Næsta, sæði kemur úr karlmönnum á 45 km hraða. Það er heldur hratt, sko. Ég er samt haldið að vera hraðara. Hraðara? Já, þetta er mjög hratt, sko. Ég meina, hnerrar ekki á okkur 150 km hraða? Jó, það kemur akkur slasast á En er þetta ekki einstaklisbundið samt? Svo hraðar þú ert eða? Kannski er þetta bara svona meðaltal, ég veit ekki. Mér fannst þetta helviti hratt, 45 km hraða. 45 kilometrar? Já, samt ekki svo hratt, sko. Minna, Usain Bolt hleypur á 40 km hraða, sko. Já, en við erum líka bara að tala um, þú veist, spörmið, sko. Mér finnst þetta alveg mjög hratt, sko. Ég hefði gískað á miklu minni hraða. Kannski er við bara með svona látt sæði stundið, okkur finnst þetta magnaði, þetta er miklu hraðar. Nei, það er ekkert að vera með látt sæði. Þú er ekki með látt sæði. Ég meina, látt sæði, það tengist ekki hraðinu sem það kemur út. Ég fatt það. 67% fólks þefar að fredi sínu og leitast eftir. Hvað, 65%? 67. Þetta fannst mér svolítið hátala. Aha. Já, að leitast eftir þess að þú vilt þefa það er eitt að maður finnur það. Það er samt eiginlega mikið sko. Já, mér finnst það lókislegt. Ég meina Málega góða við að borða hollamat og reyfa sig er að þú rekur við kannski svona einu svona 30 ára fresti. Nei. Og versta lykt sem þú finnur það er af mönnum sem eru bara í próteinu. Það er að mið. Nei. Og það versta lyktin alltaf er að þú bara óhollamat. Alls ekki. Þá út af það er, þú veist, líka minn ekkert gerður fyrir að reka við með okkur vondur lykt. Það er eitthvað í gangi hjá þér. Þess vegna er vond lykt það, sko. Ég man ekki hvernig rak við okkur vond lykt. Það er helviti langt síðan það gerði, sko. Hjá þér? Já, skilur bara. Hvað ertu bara að segja í svo orð? Nei, ég er að hugsa. Ég er að segja það. Þetta protein prumps mið. Það er ekkert mið, ég get bara staðfist það sjálfur þegar ég var að byrja að drekka prótein í fyrsta sinn á æðum minni þegar ég var að byrja að lifta 2007 eða eitthvað á viðbjöður. Það segir maður að þú tótt prótein shake og rakst bara við allan daginn. Nei, en ég var að segja að kom ekki góð lykt þegar það gerðist. Nei, og svo náttúrulega þú veist að ef þú þarf kannski að kúka þá kemur verið brumbulitaðir. Já, náttúrulega ekkert verra heldur framhjá kúkslykt sko. Ég myndi halda unofficial rannsókn að það verri lykt af sko prumpunniðin og hæðunum eða bara róhollamat versus að borða Ég held að sé miklu verri lykt að þér eða þú ert að borða bara fisk og eitthvað próteinstangir. Það er bara hræðilega lykt. Já, þið getur reyðist þetta eftir þá. Rannsökum þetta. Já, Queen er eina hljómsveitin í heiminum þar sem Creed. Queen. Ó, ég sagði Creed. Það er veistla. Þú elskar Creed sko, þú er Creed-maður sko. Nei, ég er það ekki, ég fílaði nokkuð lög með sínum tíma. Ég sagði Queen. Queen er eina hljómsveitin í heiminum þar sem allir meðlumir hafa samið að minnst okkarstu 3 lög sem hafa farið í fyrsta sæti og eru allir í Songwriters Hall of Fame sem er svolítið mögnu tölfræði. Það er enda fucking amazing. Það er rosalegt. Það er ekki allir bara Freddy og það er ekki enginn, fullum minningu verið hinn og gæðin og einhver hinn yfir. Brian May og hvað heita þeir. En allavega þeir hafa allir samið lag sem hafa farið á toppinn. Það er bara ótrúlega að þið geta nefnt einhvern annan en Freddy Mercury sko. Oftar en 3 þannig að það er rosalegt. Ég fór á Queen show í höllinni. Já, var ekki bara óvænt. Ég var bara heima eitthvað að gera ekki raskat sjálfskynu bara endaði bara að fara í gallan allir mættir höllin á Queen show með enga væntingar ekki neitt mættir bara með champagne hörðu I had a hell of a fucking time og ég er ekki að fattaði bara þá hvað Queen á mikið að good shit lögum ég hugsaði ég er ekkert Queen aðdóðandi ég fattaði að ég var sestu niður
Ég kvínaði þetta Queen var geggjuhljómsveit sko. Já, ég held að þú fattar ekki að hún mættir á the goddamn show Gæði ekki að sungið sko. Freddie Mercury er bara einn mesti sko, performer allra tíma. Þetta var enda ekki Freddie sem var í höllinni sko. Það var skrítið að hann hafi verið þar. Eitthvað svona tribut, svona íslenskir. Já, þetta var bara held í flott. Þetta var eitthvað ellend aktið ekki. Já, ellend, jú, sami gæi og er í myndinni. Já, ok, var það hann? Það er bara leikarinn, já. Nei, sá sem söng í myndinni. Já, svo söng. Ekki svo sem fekk Óskarinn. Nei, svo söng, bara álur rödd sko. Grúsa líka bara, þetta var Sweatsheart þegar ég átti Run for his money hérna sko. Já, grátur leysir stresshormón og því líður betur eftir að þú hefur grátið. Og það er hollt að gráta. Stúrkustarind. Grátið mikið? Þú ert stressaður að það bara fara að gráta. Nei, ég menna, þú getur ekki panta grátur. Nei, en ég sé frekar bara fara í ræktina og hreyfðu þig og losnaðu smá orku. Já, það er líka mjög gott við stressi og ég get sparist það, en nei, ég græti ekki mikið, en þið? Nei, maður græti mjög litið. Nei, hafið þið grátið við bíómynd? Ég held ég að tárast yfir Lion King. Já, ég græti við La Bamba maður. Ég held maður hafi nú öruglega grátið yfir ykkur bíómynd. Ég fór ekki að gráta við Titanic eins og sem er. Nei, þú veit að Leo er sexy eða ríkt. Hæ? Það áttu því eða? Nei, mér finnst það ekkert að sorglega að Leo sé hvað. Nei, bara ég er að vera velta steinum. Ég er að tengja allt. Skrýttir steinar. Nei, ég er bara við eitthvað killir. En þess er ákveðan líka. Fyrir 40 árum, já hætt að hugsa. Fyrir 40 árum þótti seint að flytja frá foreldri sínum eftir 21 árs aldur. Í dag er það 31 árs aldur og eftir 20 ár verður það 41 árs. Já. Spáði því. Þannig að þú eru með, sko, eftir hvað mörg ár? Eftir 20, ég er með þú eru með Tedda og Mattu og það er til að hugta 41 árs. Það er 43 ára á lagurnum. Þá er þú bara 8, nei 90 ára. Ég er farin. Nefn ég náði bara drottninga. Nei, þú byrðið Vegas þarna blöð, sko. Já, einhvers þeirra sem er golfvöllur og sólvonandi. Sko, máli er að það er bara ekki fræðilegu möguleiki að hafa krakkana heima til 40, sko. Það er bara að vera ekki boði. Nei, en í dag er það vist 31 árs. Haldið það sé þannig á Íslandi. Þetta er náttúrulega könnungerð í Bandaríkjunum. Ég meina, hvernig á fólk að geta keypt sér bara fyrstu eign í dag? Já, það er bara ekki sko, allt sem gerist í Bandaríkjunum gerist hér. Þetta er bara þessi heimur, þetta er bara lítill í dag. Já, það er þetta heimfæra mest alltaf. Við bara eldum þetta allt. Þetta sem gerist þar gerist hér. Sorglega að segja, ég held bara mikið að ungu fólki þurfi bara að nota arð foreldra sinna, sko. Já, sko, það er alltaf verið erfitt að kaupa íbúð. Nei, það er ekki rétt. Það er ekki rétt. Þetta var aldrei verið jafn erfitt og í dag. Ég er ekki að segja þessu auðvelt, en það var aldrei verið auðvelt. Þegar ég keypti mína fyrstu íbúð, þá þurfti ég að setja 1 milljón út. Já, sem var bara alveg penningur. Það er ekki jafnt og 10 í dag, sko. Nei. Það er kannski jafnt og 2,5 eða 3 ár max. Nei, ég segi, það hefur alltaf verið erfitt. En það hefur líklega aldrei verið erfiðara. Og þá er það síðasta Kafara. Já, þessi geggjum maður. Kafarar sem ferðast golfvelli og kafa eftir boltum geta þénað alltaf $100,000 á ári eða 13 milljónir. Kafarar sem að fara bara í vötn að ná í golfbolta sem fara í vötn á golfvöllum. Já, ég stundaði þetta, sko. Já, þú varst náttúrulega ekki kafarabúning. Nei, ég var að tína golfkúlur í kringu völlin og selja síðan vellinu aftur. Og hvað grætur á því? Og ef þú veist að gera þetta á alvöru völlum þar sem að menn eru bara með dýrustu boltana, þá getur þið þénað $100,000 á ári. Mér fannst þetta eitthvað svo áhugavert. Það er bara alveg cash. Já, bara alveg peningur. Þannig að nú spyr ég hvað það er svo að kæfta þeim. Nei, skrýta að golfvöllurinn sé ekki búin að kaupa svæði. Það er einhverju golfvöllur sem er búin að gera það, sko. Getur komið snögt recap. Handtekinn fyrir glæpi Norður Kóreu fyrir fjölskyldinni fangilsi, manneskja sem þolir ekki, þú getur ekki hlegið henni, sæði kemur og kallmennum á 45 km hraða, 67% fólk þefra freytið sín og leitast eftir. Queen er eina hljómsveitin í heiminum sem að 3 meðlumir hafa samið lögin, 3 lög sem að frá toppinn, grátuleysi stress, hormón og er gott fyrir þig. Fyrir 40 árum þótti seint að flytja frá foreldri sín 21 árs. Og svo kafar að ferðast golfvelli og kafa eftir boltum og geta Ég segi, mér finnst persónulega 45 km hraða á sæðinu vera extremely slow. I call bullshit þar. Hvað segir þú, Steindi? Viðreksturinn var skriðin. Hvorum með þetta rétt, ég bjóð þetta til með fyrir 40 árum þótti seint að flytja 21 árs. Það hljómaði sem accurate. Nei, samt eftir 20 árs og sett 41 árs ennþá einn með fóreldrin. Ég held það er ekki. Ég held þú að þetta að vera að kalla þetta. Já, eftir x ár munum við hlæja þessu, þú held þú að það er kalla þetta. Þetta er bara hár rétt fyrir þér. Ok, þetta var allavega the bullshit. Matti og Teddur ekki að fara fet, sko. Í miður. En ég ætla að fara hérna í lag sem er tengt sturglunum staðrendum því að
Queen, eins og ég sagði það þá það er eina hljómsveitin heiminum þar sem að allir meðlimir hafa samið að minnstakosti 3 lög sem að fara á toppinn og við skulum setja bara eitt gott Queen-lag. Það er líka Queen-þema í þettinum. Já, rétt, þetta er fyrir dróðningunum. FM 95 Blu í samstarfi við Dine Out og Loop Jalapeno Lime Merch. Rétt, það eru Loop og Dine Out sem færa þér hér FM 95 Blu. Nei, hörðu, ég glemdi. Maður sjá, svona, hana 10 years, það er svona að ég bergis 12 years. Það er ekki leikur 10 years 11 years 12 years á tökunum. Ég hef ekki getað bjargað þessu fyrir 10 ára síðan, en ég gæta núna. Bjargi svo, íttir ekki bara pásu á læginu? Jó, en það er Þú að spáði því. Það er komið að dagskalið sem ég er búin að ná að fresta helviti lengi. 4 vikur held ég. Já, og það Spenar. er dagskalöðurinn Spenar. Ég ekki svo spenntur í mörg ár. Nei, þú kemur líka Er þetta spurningakenni eða? Já, þetta er spurningakenni. Já, ég held bara mávarinn að spena stund. Nei, þetta eru 3 spurningar. Ég hef ekki verið svo spenntur í mörg ár. Herru, ég ætla að beða setja eitthvað gott lag á núna. Ég geta ekki að því að ég er pása á hinnu. Viltu hafa lag á? Ég ert ekki með eitthvað dýralag? Bara nöðum bara Dýralag? Er þetta dýrategnd eða? Já. Svona bara. Þetta er ekki dýralag. Nei, ok, byrjið allavega meðan ég skrifaði Milk En málega takt sko maður Steiður, þetta er þinn dagskorður. Animal Farm, eða fullt af lögum. Ég seti hérna Rats með Belgium. Það er gott lag. Steiður, taktu þinn tíma, þetta er þinn liður. Já. Og þetta er mjög virtulegur strax. Fólk er bara að tala um spena. Svolítið skrítið lag undir, ég veit ekki hana. Það er ekkert að stressa þér. Það er samt alveg, þetta er stemming. Ok. Þetta eru 3 spurningar, drengir. Og verið hjertalega velkomin í nýja leið sem heitir Spenar. Takk fyrir það, takk. Speni. Eru þið klárið, drengir? Já. Þetta eru 3 spurningar. Og ég er búin að fact-checka þetta. Mér grunar að það ekki bara fact-checka neitt sko. Þetta er basically, þetta eru mávar nema hann að spyrja um spena. Gefðu spenum. Ég held að spena mér komið á rót. Já, sko. Við byrjum að þessu. Hvað eru kindur með marga spena á júrinu? 4 spena? Já. Og kindur? Sko það kemur. Ég er hugsa um belju. Kemur engin mjólk úr þessu? Hvað þá? Þetta eru bara spenas. Þetta eru mjólkulausi spenas. En betur hvernig gefa þá ákamanum að súpa? Jú, fyrir ekki, það kemur mjólk úr. Guð með góður. Hvernig gefa lömbunum að súpa? Þetta getur þessi maður haldið spurningkeppni, hann veit ekki svo neitt sjálf. Þetta segir mér að mother lamb náði skeið og gaffal og bara rétt. Ég er rugglaðist aðeins. Það er að kemur vissulega mjólk úr þessu spenum. Bara þessi öðru spenunum. Nei, byrju, það er nefnilega líka spena sem kemur ekki mjólk úr öllu spenunum. Kanski ekki kallkynnuð þannig, eins og hjá okkur. Er það ekki svolítið þannig? Er það ekki hrúta? Er það ekki hrúta? Jó, þeir eru ekki með mjólk. Nei, hann sagði kindur. Alveg svo þú ég get ekki mjólk af þér núna blöð, sko. Nei, I have nipples samt. Já, þú veist. Can you milk me? Já, það er ekki alveg aftur mjólk. Sko, ég er veltað það mér. Ég held að blöð hefur nelt. Ég held að farmer blöð nelt þetta með 4 hann. Hvað var það farmer blöð? Já, ég hef aldrei heyrt það áður. Þá tekir þess að compliment. Sko, þetta er 4 eða 6, sko. Ég þetta er margir bóndar að sem okkar að kýla vantarlega útastækið. Já. 4. Herru, drengir, það hárrétt hjá hann. Yes! Þetta eru 4. Hann má ekki vera elda mín svo. Ég ætlist ekki að segja eitthvað sem ég held að sé við. Ég held að blöð komið sterkur inn. Það er 2 spenar fyrir. Það er 2 spenar og 2 litli spenar bak við þá og úr þeim kemur engin mjólk. 2 aukaspennar, svona varaspennar. Varaspennar? Fourth nipple. Næsta. Herru, drengir, þetta er skemmtilegt. Hvað eru hvalir með marga spena? Hvalir? Þeir eru ekki með spena. 0 spennar. Hvalir eru ekki með spena. Já, ég segi 0 sem betur svaraði Egill. Ég ætla að fara að segja annað. Það betur sann, sko, betur þess. Nei, ég segja 0. Ok, betur þess. Þetta er bara að segja 0. Maður klár. Já. Hvernig fokking drekka ákamið þá milk? Já, ég meina. Hljóta var með eitthvað spena. Er það ekki? Ég segja 4. 4, komni 4. Ég sé ekki hval með 4. Nei, ég segja 0. Nei, ég segja 4. 4. Sko 4 spenna frá blöðurinn. Málega er, þau hljóta alltaf einhvern veginn þurfa að drekka. Ég held að fólk sé að
drullast núna í spenum. Ég er kvalsérfræðingur. Ég er ekki spáð mikið í spenakonsentun hjá. Segir maður ekki kvalasérfræðingur? Ég veit það ekki, blöð. Sumi. Ég er búið með 6 bjóra. Má ég bara tala í friði? Já, en hugsa, hvað svaraðu helst? Fyrsta sér datt í hug, ég myndi segja það. Fyrsta sem ég datt í hug var 0, en sér voru ég að hugsa hvernig meika það sens, hvernig þá kálfurinn að súpa. Já, það er Eru hvalir með kálfa? Kálfa? Já, þú veist, baby. Já. Litla hvali. Þeir eru ekki kálfur. Þeir eru ekki með fætur. Þetta er kálfakvalur. Rétt. Þeir eru ekki með kálfa eins og við erum með á fótum. Ég held að þeir séu bara svo við með 2 spenna, 2 gerurtur. Það er vel gert. Þetta var educated guess. Og svo kemur hérna sko, málega er að þetta er mjög skemmtilegt. Þetta er sko aftan á kvið er spennin rétt fyrir framann hérna sporðin og hvor spenni er geimturinn í rauf á kviðnum og það er ekki vita nákvæmlega hvernig kálfurinn, hann giskið Þess er ekki séð. Nei, það er giskað hann séð með noti tunguna umhverju spennan til að fá mjólkina. Frábært, gotum með 3. spurninguna. Áður út drefum á spenna. Og svo stendur líka þetta að móðurinn getur sprautað úr spennan. Dagskurður er þetta eiginlega? Ég veit að hvalurinn getur sprautað úr spennanu þegar hann vill. Ok, næsta. Það er merkilegt. Frábært. Sem mætti líka við brjóstökk. Þá er það 3. og síðasta. Ég reyndar, ég meina auka spenna spurningu. Við erum að renna út á tíma. Ég var heldur gaman að fá auka sko. En það er jafntefli, ef þú hittir á þetta blöð þá fáðu úrslita. Þá fáðu úrslita spenna spurningu. 3. spurning, hvað er gildan með marga spenna? Shit, það eru margir. Það eru margir sko, ég ætla bara að gefa ykkur vísbendingu þegar fleiri en 12. En þið tóku náttúrulega upp seríu í hústýrugránu. Þið voru þarna dag eftir dag. Já, þá satt ég að læra línutum mínu. Ég var ekki að telja spena. Já, sko, þú starðist stundum á spena. Já, ég gerði það bara ekki neitt. Þú ert spenamaður, sko. Ekki fara að setja þinn pervertisma yfir á mig hérna, Steinþór. Ég veit ekki hvað þú varst að gera á milli atriða. Egil kallaði þið spenamann. Ég veit ekki hvað það þýðir, sko. Hann er líklega með þetta accurate, en ég held satt, sko, en 12 er rosalega margir. Sko oft sé maður svín liggja á hliðinni og það er svona 8 til 16 grísir að súpa. Alltaf sé svona marga grísir súpa at the same motherfucking time. Já, þeir reyna að koma að staðið. Ég hugsa, hversu margir grísir? 8. 8 spennar og þú segir 12. Þetta er hvori nær. Ef þetta er 10 hvori nær, sko. Og hvað er það? Rétt svar er ekki góð. Það er ekki hvað að gera með helgina. Það er engin enski. Nei, allir saman spenamaður. Ég þarf að koma mér hér. Ég ætlaði bara að segja, úrslita spurningi var hvað eru karlmenn með marga spenna. Það er svolítið spennandi sko. Og bara vitu það allir það. Það er mjög lett. Þetta er ekki fakttjakkað það mér. Þannig að ég gef ykkur stórmeistari. Þetta eiginlega, þetta toppar ekki máva en þetta er close second. Eins og mávar og þá fer spennar í pásu eftir þennan þá. Strax í pásu. Þessi fyrir ekki pásu. Það er komið að lóðum hér hjá okkur í dag. Kæru hlustendur vonandi eigin góða helgi. Spennar og sé hvað þú veist. Ég má ekki vera með þetta aftur. Nákvæmlega svo mávar. Ég laka til að losna með drengina. Það var enginn sem heyrir hann. Ég er ekki eins og að skemmta með Steindum helgina. Þannig að þetta verður góð helgi. Er þið gigfrí? Já, reynda við vorum á Skaganum í gær. Það er bara props á Skagan. Ég hef aldrei lent í annað stemningu. Og reynda líka Vestló. Og alla mestu fyllibitur sem ég þekki kom á Skagan. Já, Eva Laufey, Sigrún, Rósa Birgisson. Sko, þetta er sko Arna Gunnlaugs, álurinn fyllir. En þetta er svona, hann er aldrei ölva, aldrei mökkaður, svona 2-3 glös í honum. En málega álurinn fyllir betur koma frá Skagan. Já, þetta er fyrirmyndar. Óskuðum til aðmikið með það. En það er komið að lokum, drengir, takk fyrir daginn. Við minnum á blökkasteðar auka þáttur á morgun, UFC þáttur frá Steinda. Svo verðum við mættir á þriðjudaginn með svona mennilegan þátt. Já. Og bara áfanga. Mér líður nokkuð vel með að lofa bara, ég ætla að lofa bara þætti, hann er komin inn fyrir kvöldmatt. Við vorum svona hugsaðlega ætlum að hittast 2 leiti að taka hann. Já, þá var hann komin inn 4. Já, eitthvað svoleiðis. Þannig að nýþáttur risakart á laugardaginn á morgun, þetta er góð uppbytun. Og fyrir ykkur sem er ekki með blökkasteðin, við heyrjumst bara næsta föstudag í bullandi gír. Takk fyrir okkur í dag.